Yo^han fiev nyei kuv fienx. Da'yietv zaang. Zinh ndaangc maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Doz zungv yiem nyei. Doz yaac caux Tin-Hungh yiem, yaac dongh Tin-Hungh. Zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc, Doz caux Tin-Hungh yiem. Tin-Hungh longc Doz zeix cuotv maanc muotc. Maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc Doz zeix. Doz zoux gorn-nyuonh bun nyungc-nyungc maaih maengc ziangh. Naaiv nyungc maengc dorh njang daaih ziux baamh mienh. Njang yaac ziux bieqc hmuangx nyei dorngx. Hmuangx yaac maiv haih hingh njang. Tin-Hungh paaiv dauh mienh daaih, mbuox heuc Yo^han. Yo^han daaih tengx njang zoux zorng-zengx, bun maanc mienh muangx yaac sienx. Ninh ganh maiv zeiz zoux naaiv njang. Ninh kungx tengx njang zoux zorng-zengx hnangv. Naaiv njang se zien haic nyei njang yaac bieqc baamh gen ziux mienh maanh. Naaiv Doz yiem baamh gen. Tin-Hungh longc ninh zeix baamh gen, mv baac baamh mienh zieqv maiv duqv ninh. Ninh daaih taux ninh ganh nyei deic-bung, ninh ganh nyei mienh yaac maiv zipv ninh. Mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz se maiv zeiz ei pou-tong nyei za'eix yungz nyei, se maiv zeiz maaih baamh mienh zoux die nyei. Tin-Hungh ganh zoux ninh mbuo nyei Die. Doz benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx. Ninh maaih en hlo haic, yaac bun mbuo hiuv duqv nzengc Tin-Hungh nyei zien leiz. Yie mbuo duqv buatc ninh nyei njang-laangc, se weic zuqc ninh zoux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn zipv daaih nyei njang-laangc. Yo^han yaac tengx ninh zoux zorng-zengx. Ninh heuc jienv gorngv, Yie gorngv jiex nyei wuov dauh se dongh naaiv dauh aqv. Yie daaih ndaangc ninh nqa'haav daaih, mv baac ninh zoux gauh hlo yie, weic zuqc yie maiv gaengh cuotv seix ninh zungv yiem nyei. Ninh nyei en hlo haic ziouc zanc-zanc ceix fuqv bun mbuo. Tin-Hungh longc Mose bun mbuo duqv leiz-latc, mv baac longc Yesu Giduc bun mbuo duqv ninh nyei en caux zien leiz. Maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Kungx maaih ninh nyei ndoqc Dorn, dongh yiem Zaangc Diex nyei ga'hlen wuov dauh, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv. Yo^han zoux nyei zorng-zengx se hnangv naaiv. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zoux hlo nyei Yiutai Mienh paaiv deix sai mienh caux Lewi Mienh mingh naaic Yo^han, Meih dongh haaix dauh? Yo^han maiv bingx. Ninh gorngv zaqc nyei, Yie maiv zeiz Giduc. Ninh mbuo aengx naaic, Wuov nyungc, meih dongh haaix dauh? Meih dongh E^li^yaa fai? Yo^han dau, Maiv zeiz. Ninh mbuo aengx naaic, Hnangv naaic, meih dongh wuov dauh douc waac mienh fai? Yo^han dau, Maiv zeiz lorqc. Ninh mbuo aengx gorngv, Wuov nyungc, meih dongh haaix dauh? Mbuox yie mbuo maah! Yie mbuo oix zuqc nzuonx mingh mbuox paaiv yie mbuo daaih wuov deix. Meih ganh gorngv meih zoux haaix nyungc mienh? Yo^han longc Tin-Hungh nyei douc waac mienh, I^saa^yaa, nyei waac dau ninh mbuo. Ninh gorngv, Yie dongh yiem deic-bung-huaang qiex hlo nyei heuc jienv gorngv, Oix zuqc koi jauv zaqc nyei liuc leiz zipv Ziouv wuov dauh. Faa^li^si Mienh paaiv daaih wuov deix mienh ziouc naaic Yo^han, Se gorngv meih maiv zeiz Giduc, yaac maiv zeiz E^li^yaa, yaac maiv zeiz wuov dauh douc waac mienh, meih weic haaix diuc tengx mienh jiex wuom nyei leiz? Yo^han dau, Yie longc wuom tengx mienh jiex leiz, mv baac aengx maaih dauh yiem meih mbuo mbu'ndongx, meih mbuo yaac maiv hiuv duqv ninh. Yie daaih ndaangc ninh nqa'haav daaih, mv baac yie liemh maiv puix tengx ninh jaiv hei hlang. Naaiv deix yietc zungv sic yiem Jor^ndaen Ndaaih nyei dong bung maengx, Mbe^taa^ni Laangz cuotv, dongh Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov norm dorngx. Da'nyeic hnoi Yo^han buatc Yesu hungx jienv ninh daaih ziouc gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Dongh naaiv dauh yie gorngv jiex mbuox meih mbuo, Yie daaih ndaangc, maaih dauh nqa'haav daaih, mv baac ninh zoux gauh hlo yie, weic zuqc yie maiv gaengh cuotv seix, ninh zungv yiem nyei. Yie ganh maiv hiuv duqv ninh dongh haaix dauh, mv baac yie daaih tengx mienh jiex wuom nyei leiz weic bun I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv ninh. Yo^han aengx zoux zorng-zengx gorngv, Yie buatc Singx Lingh hnangv norqc nqo yiem wuov lungh njiec daaih yiem ninh nyei sin. Yie yaac maiv hiuv ninh dongh haaix dauh, mv baac paaiv yie daaih longc wuom tengx mienh jiex leiz wuov dauh mbuox yie, Meih buatc Singx Lingh njiec daaih yiem haaix dauh nyei sin, dongh naaiv dauh oix longc Singx Lingh tengx meih mbuo jiex leiz. Yie buatc liuz aqv, ziouc zoux zorng-zengx mbuox meih mbuo, naaiv dauh se Tin-Hungh nyei Dorn. Da'nyeic hnoi Yo^han caux i dauh ninh nyei sai-gorx aengx souv jienv wuov. Buatc Yesu jiex jauv, Yo^han ziouc gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn. Wuov deix i dauh sai-gorx haiz Yo^han hnangv naaiv nor gorngv, ninh mbuo ziouc gan jienv Yesu mingh. Yesu huin nzuonx buatc ninh mbuo gan jienv daaih ziouc naaic, Meih mbuo lorz haaix nyungc? Ninh mbuo gorngv, Lapv^mbi aac, meih hitv haaix norm dorngx? Lapv^mbi wuov joux waac nyei eix leiz se Sai-Diex. Yesu dau, Daaih mangc maah! Wuov zanc njiec aanx aav lamh deix biei norm ziangh hoc, ninh mbuo ziouc gan jienv Yesu mingh taux ninh hitv nyei dorngx yaac caux ninh yiem wuov taux hmuangx. Haiz Yo^han gorngv ziouc gan jienv Yesu mingh wuov deix i dauh, maaih dauh zoux Simon Bide nyei youz, An^ndaa^lu. An^ndaa^lu liemh zeih mingh lorz ninh nyei gorx, Simon Bide, mbuox ninh, Yie mbuo buatc Me^si^yaa aqv loh. Me^si^yaa wuov joux waac nyei eix leiz se Giduc. An^ndaa^lu ziouc dorh Simon mingh taux Yesu wuov. Yesu mangc jienv Simon ziouc gorngv, Meih se Yo^han nyei dorn, Simon. Yangh naaiv jiex meih nyei mbuox oix zuqc heuc Kefatv. Kefatv gorngv benx Gikc waac se Bide, eix leiz se la'bieiv. Da'nyeic hnoi Yesu dingc hnyouv mingh Gaa^li^li Saengv. Ninh ziouc lorz Filipv gorngv mbuox ninh, Daaih gan yie oc. Filipv se Mbetc^sai^ndaa Mungv nyei mienh hnangv An^ndaa^lu caux Simon nor. Filipv lorz buatc Naa^taa^naa^en ziouc gorngv, Dongh Mose fiev jienv wuov Leiz-Latc Sou caux Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh fiev nyei sou ziangh jienv gorngv wuov laanh mienh, yie mbuo duqv buatc aqv. Se Yosepv nyei dorn, Naa^saa^letv Mungv wuov dauh Yesu. Naa^taa^naa^en naaic gaax, Haiz maaih haaix nyungc longx nyei yiem Naa^saa^letv Mungv cuotv? Filipv gorngv, Mingh mangc maah! Yesu buatc Naa^taa^naa^en daaih lorz ninh ziouc gorngv, Naaiv dauh za'gengh zien I^saa^laa^en Mienh. Ninh maiv maaih gu'guaix nyei hnyouv. Naa^taa^naa^en naaic Yesu, Meih hnangv haaix nor hiuv duqv yie? Yesu dau, Filipv maiv gaengh heuc meih wuov zanc, meih yiem wuov ngongh nyorx ndiangx-gorn, yie buatc liuz meih aqv. Naa^taa^naa^en gorngv, Sai-Diex aah! Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn. Meih zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Yesu gorngv, Weic zuqc yie gorngv yie buatc meih yiem ngongh nyorx ndiangx-gorn, meih cingx daaih sienx? Meih zungv oix duqv buatc sic gauh hlo jiex naaiv. Yesu aengx gorngv mbuox Naa^taa^naa^en, Yie mbuox zien meih mbuo, meih mbuo oix buatc lungh gaengh nqoi, yaac buatc Tin-Hungh nyei fin-mienh faaux-faaux njiec-njiec taux yie, Baamh Mienh nyei Dorn. Da'nyeic zaang. Da'faam hnoi yiem Gaa^li^li Deic-Bung, Kaa^naa Laangz, maaih norm cing-jaa yinh. Yesu nyei maa yaac yiem wuov nyei. Mienh yaac cingv Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo mingh. Zoux gau, a'ngunc diuv nzengc mi'aqv. Yesu nyei maa gorngv mbuox Yesu, Ninh mbuo nyei a'ngunc diuv nzengc mi'aqv. Yesu dau, Aa maa, weic haaix diuc bun naaiv deix jauv paanx taux yie? Yie nyei ziangh hoc maiv gaengh taux. Yesu nyei maa gorngv mbuox wuov deix bou, Ninh mbuox meih mbuo zoux haaix nyungc, oix zuqc ei jienv zoux oc. Yiutai Mienh ei jienv leiz nzaaux buoz-zaux nyei uix. Weic naaiv, yiem wuov norm yinh maaih juqv norm la'bieiv-ongx. Yietc norm dapv duqv 500 tongv wuom. Yesu mbuox wuov deix bou, Ndaamv wuom dapv buangv wuov deix ongx maah! Ninh mbuo ziouc ndaamv wuom dapv buangv taux baengh ong-nzuih. Yesu aengx mbuox ninh mbuo, Ndaamv deix naaiv ongx nyei wuom dorh mingh bun cing-suiv oc. Ninh mbuo ziouc ndaamv dorh mingh. Cing-suiv seix naaiv deix wuom benx daaih nyei a'ngunc diuv. Ninh maiv hiuv duqv naaiv deix diuv yiem haaix daaih, mv baac ndaamv wuom wuov deix bou hiuv nyei. Ninh ziouc heuc siang-laangh daaih gorngv mbuox ninh, Yietc gau mienh cingv kaeqv ninh mbuo bun diuh kuv hopv ndaangc. Zuov mienh hopv camv cingx bun maiv kuv nyei diuv. Mv baac meih liouh kuv wuov nyungc taux ih zanc. Naaiv se Yesu zoux cuotv daauh nzunc mbuoqc horngh nyei jangx hoc se yiem Gaa^li^li Saengv, Kaa^naa Laangz zoux. Hnangv naaiv zoux ninh bun mienh duqv buatc ninh nyei njang-laangc. Ninh nyei sai-gorx mbuo yaac sienx kaux ninh. Nqa'haav Yesu caux ninh nyei maa, ninh nyei youz mbuo caux ninh nyei sai-gorx mbuo mingh Kaa^be^naa^um Mungv, yiem i ziex hnoi wuov. Wuov zanc aav lamh taux Tin-Hungh Siex Maengc Zipv, Yesu ziouc mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ninh buatc mienh maaic ngongh, maaic yungh, maaic baeqc gopv, yaac maaih mienh zueiz jienv tiuv nyaanh. Yesu ziouc longc hlang gitv diuh hlang-bin daaih zunc yietc zungv liemh ngongh liemh yungh cuotv zaangc Tin-Hungh nyei biauv, yaac bungx king tiuv nyaanh nyei dieh, dox guangc nzengc ninh mbuo nyei nyaanh. Ninh yaac mbuox maaic baeqc gopv wuov deix mienh, Bienh meih mbuo nyei norqc cuotv mingh maah! Maiv dungx longc yie nyei Die nyei biauv zoux hei. Sai-gorx mbuo ziouc jangx zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, O Tin-Hungh aah! Yie weic meih nyei biauv jorm hnyouv, hnangv douz buov jienv oix zieqc nzengc yie nor. Zoux hlo nyei Yiutai Mienh naaic ninh, Meih oix zoux haaix nyungc jangx-hoc bun yie mbuo mangc bun cing meih maaih leiz hnangv naaiv nor zoux? Yesu dau, Caeqv naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv maah! Buo hnoi gu'nyuoz yie aengx ceix jiez daaih. Ninh mbuo naaic, Buo hnoi meih haih zoux duqv ziangx nyei? Naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv zoux 46 hnyangx cingx daaih ziangx. Yesu gorngv zaangc Tin-Hungh nyei biauv mv baac za'gengh gorngv beiv ninh ganh nyei sin. Nqa'haav Yesu daic mingh aengx nangh daaih, ninh nyei sai-gorx jangx zuqc ninh gorngv naaiv joux waac ziouc sienx Ging-Sou yaac sienx Yesu gorngv nyei waac. Yesu yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiex Tin-Hungh Siex Maengc Zipv. Maaih mienh camv nyei sienx kaux ninh weic zuqc ninh mbuo buatc ninh zoux nyei mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Mv baac Yesu maiv bungx hnyouv ninh mbuo weic zuqc ninh hiuv duqv maanc mienh. Yesu maiv qiemx zuqc haaix dauh mbuox ninh baamh mienh hnangv haaix nor, weic zuqc ninh ganh hiuv duqv mienh nyei hnyouv. Da'3 zaang. Maaih dauh Faa^li^si Mienh, mbuox heuc Ni^ko^nde^matv. Ninh se yietc dauh zoux hlo nyei Yiutai Mienh. Maaih muonz ninh daaih lorz Yesu gorngv, Fin-Saeng aah! Yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh paaiv meih daaih zoux fin-saeng. Se gorngv maiv zeiz Tin-Hungh caux jienv yiem, maiv maaih haaix dauh haih zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc hnangv meih zoux. Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv ganh siang-yungz jiex, maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Ni^ko^nde^matv naaic gaax, Mienh gox nzengc hnangv haaix nor haih siang-yungz jiex? Maiv haih bieqc maa nyei ga'sie ganh yungz nzunc saah? Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv yiem wuom caux Singx Lingh ganh siang-yungz jiex, maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Baamh mienh yungz nyei se baamh mienh nyei sin. Singx Lingh yungz nyei se lingh wuonh. Meih maiv dungx weic yie gorngv meih oix zuqc ganh siang-yungz jiex. Naaiv joux waac hnamv maiv mengh baeqc. Nziaaux oix buonc haaix, ninh ziouc buonc wuov. Meih haiz nziaaux nyei qiex, mv baac maiv hiuv duqv ninh yiem haaix daaih, yaac maiv hiuv duqv oix mingh taux haaix. Singx Lingh bun haaix dauh ganh siang-yungz jiex se hnangv naaiv nor. Ni^ko^nde^matv naaic ninh, Naaiv deix sic fungc haih hnangv naaiv nor? Yesu dau, Meih se zoux dauh I^saa^laa^en Mienh nyei domh fin-saeng, meih yaac maiv hiuv? Yie gorngv zien mbuox meih, yie mbuo hiuv nyei, yie mbuo gorngv, yie mbuo buatc jiex nyei, yie mbuo yaac zoux zorng-zengx. Mv baac meih mbuo maiv sienx yie mbuo zoux nyei zorng-zengx. Se gorngv yie gorngv baamh gen nyei jauv, meih mbuo zungv maiv sienx. Yie dorh tin-dorngh nyei jauv daaih gorngv, meih mbuo fungc haih sienx? Maiv gaengh maaih haaix dauh duqv faaux jiex tin-dorngh cuotv liuz yie, Baamh Mienh nyei Dorn, dongh yiem tin-dorngh njiec daaih wuov dauh. Loz-hnoi Mose yiem deic-bung-huaang hnangv haaix nor zorqv dongh naang an wuov dongc liepc faaux hlaang, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yaac oix hnangv wuov nor zuqc mienh zorqv liepc faaux hlaang, bun haaix dauh sienx kaux yie ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev, mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh mv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn nor, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz weic zuqc ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Siemv zuiz nyei gorn hnangv naaiv. Njang daaih bieqc baamh gen, mienh maiv oix longc njang, kungx oix longc hmuangx hnangv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic se waaic haic. Haaix dauh zoux waaic sic, wuov dauh nzorng njang yaac maiv oix mingh lorz njang. Nzauh heix ninh zoux nyei waaic sic oix biux mengh cuotv daaih. Mv baac haaix dauh ei jienv zien leiz zoux, wuov dauh daaih lorz njang, njang ziouc bun cing ninh zoux nyei sic se kaux Tin-Hungh zoux. Naaiv deix sic cuotv liuz, nqa'haav Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo mingh Yu^ndie Saengv, yiem camx wuov, yaac tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Wuov zanc Yo^han yaac tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Ninh yiem Ai^non Mungv, leih Saalim Mungv maiv nangc go, weic zuqc wuov norm dorngx maaih wuom camv. Mienh zanc-zanc mingh wuov lorz Yo^han, oix ninh tengx jiex leiz. Wuov zanc Yo^han maiv gaengh zuqc wuonx loh. Maaih deix Yo^han nyei sai-gorx caux dauh Yiutai Mienh nzaeng saax uix nyei leiz. Wuov deix sai-gorx ziouc mingh mbuox Yo^han, Sai-Diex aah! Meih jangx duqv nyei fai? Zinh ndaangc caux meih yiem Jor^ndaen Ndaaih nyei dong bung maengx, dongh meih gorngv mbuox jiex yie mbuo wuov laanh mienh. Ih zanc ninh tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Zuangx mienh kungx mingh lorz ninh hnangv aqv. Yo^han dau, Maiv zeiz Tin-Hungh bun nor, maiv maaih haaix dauh haih duqv haaix nyungc. Meih mbuo ganh haih tengx yie zoux zorng-zengx, hiuv duqv yie gorngv jiex, yie maiv zeiz zoux Giduc wuov dauh. Mv baac Giduc maiv gaengh daaih, Tin-Hungh paaiv yie daaih ndaangc. Siang-mbuangz daaih siang-laangh nyei, kaeqv-lorngh zuov jienv muangx siang-laangh nyei qiex. Yietv haiz siang-laangh gorngv waac ninh ziouc njien-youh haic. Ih zanc yie ganh duqv orn-lorqc taux daauh aqv. Ninh oix zuqc zoux hlo jienv faaux, yie oix zuqc zoux faix jienv njiec. Yiem tin-dorngh daaih wuov dauh zoux gauh hlo jiex yietc zungv. Yiem baamh gen daaih wuov dauh guei baamh gen, yaac gorngv baamh gen nyei jauv hnangv. Mv baac yiem tin-dorngh daaih wuov dauh zoux gauh hlo jiex yietc zungv. Ninh zoux zorng-zengx gorngv ninh buatc jiex, haiz jiex nyei sic, mv baac maiv maaih haaix dauh zipv ninh nyei waac. Haaix dauh zipv ninh nyei waac se hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing Tin-Hungh se zien nyei. Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh gorngv Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun ninh, yaac maiv maaih soux mouc. Zaangc Diex hnamv ninh nyei Dorn, zorqv maanc muotc jiu yiem ninh nyei buoz-ndiev. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac nor, maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc, yaac zuqc Tin-Hungh zanc-zanc dingc jienv ninh nyei zuiz. Da'feix zaang. Faa^li^si Mienh haiz gorngv Yesu duqv sai-gorx gauh camv, yaac tengx sai-gorx jiex wuom nyei leiz gauh camv Yo^han. Mv baac zien sic se maiv zeiz Yesu tengx mienh jiex wuom nyei leiz, kungx ninh nyei sai-gorx mbuo tengx hnangv. Yesu hiuv duqv mienh hnangv naaiv nor gorngv, ninh ziouc cuotv Yu^ndie Saengv aengx nzuonx Gaa^li^li. Ninh haiz hnangv haiz oix zuqc yangh Saa^maa^lie Saengv nzuonx. Gan Saa^maa^lie Saengv mingh gau, taux norm mungv heuc Si^kaa, leih Yaakopv bun ninh nyei dorn, Yosepv, wuov nzong ndau maiv go. Yaakopv nyei wuom-kuotv yaac yiem wuov norm dorngx. Yesu yangh gau jauv, kouv haic, ziouc zueiz njiec wuom-kuotv hlen. Wuov zanc lungh aav lamh deix aanx aqv. Maaih dauh Saa^maa^lie muangx mingh wuov wuom-kuotv zaangh wuom. Yesu gorngv mbuox ninh, Dorc aac, tov meih bun deix wuom yie hopv oc. Doix jienv wuov norm ziangh hoc sai-gorx mbuo bieqc mungv maaiz ga'naaiv nyanc. Wuov dauh Saa^maa^lie muangx gorngv, Meih Yiutai Mienh fungc tov yie Saa^maa^lie m'sieqv dorn bun wuom meih hopv? Weic zuqc Yiutai Mienh maiv caux Saa^maa^lie Janx jiu tong. Yesu dau, Se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic, yaac hiuv duqv tengx meih tov wuom hopv se dongh haaix dauh, meih ziouc tov ninh, ninh yaac oix bun yungz maengc nyei wuom meih hopv. Wuov dauh m'sieqv dorn gorngv, Domh Gorx aah! Meih liemh maiv maaih haaix nyungc cie wuom. Wuom-kuotv yaac ndo nyei. Yungz maengc nyei wuom meih mingh haaix lorz daaih? Yie mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Yaakopv, zoux naaiv norm wuom-kuotv liouh yie mbuo longc. Ninh ganh caux ninh nyei dorn-jueiv saeng-kuv yietc zungv yaac hopv naaiv norm wuom-kuotv. Meih zoux gauh hlo jiex Yaakopv fai? Yesu dau, Haaix dauh hopv naaiv norm wuom-kuotv nyei wuom, nqa'haav jaang aengx haih nqaatv nyei. Mv baac haaix dauh hopv yie bun wuov nyungc wuom, jaang yietc liuz maiv haih nqaatv. Yie oix bun wuov nyungc wuom yiem ninh nyei hnyouv hnangv yietc zingv wuom baeqv cuotv daaih nor, bun ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Wuov dauh m'sieqv dorn aengx gorngv, Domh Gorx aah! Tov bun deix naaic nyungc wuom yie hopv maah! Yie ziouc yietc liuz jaang maiv nqaatv yaac maiv zuqc daaih naaiv zaangh wuom. Yesu mbuox ninh, Nzuonx mingh heuc meih nyei nqox caux jienv daaih naaiv maah! Wuov dauh jiex muangx dau, Yie maiv maaih nqox. Yesu gorngv, Meih gorngv maiv maaih nqox gengh zeiz nyei. Meih longc jiex biaa torngx nqox mi'aqv. Ih zanc longc jienv naaiv dauh yaac maiv zeiz meih nyei nqox. Meih nyei waac gengh zien nyei. Jiex muangx gorngv, Domh Gorx aah! Yie buatc meih zoux yietc dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Yie mbuo nyei ong-taaix yiem naaiv norm mbong zaangc Tin-Hungh. Mv baac meih mbuo Yiutai Mienh gorngv horpc zuqc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zaangc Tin-Hungh. Yesu gorngv mbuox ninh, Dorc aah! Sienx yie nyei waac maah! Ziangh hoc oix taux, mienh maiv yiem naaiv norm mbong yaac maiv yiem Ye^lu^saa^lem zaangc Diex. Meih mbuo Saa^maa^lie Mienh maiv hiuv duqv meih mbuo zaangc haaix dauh. Mv baac yie mbuo Yiutai Mienh zaangc haaix dauh yie mbuo hiuv nyei, weic zuqc njoux en yiem Yiutai Mienh daaih. Wuov norm ziangh hoc oix taux, zungv taux daaih aqv. Zien-zien zaangc Zaangc Diex wuov deix oix longc Singx Lingh yaac longc zien leiz zaangc, weic zuqc Zaangc Diex lorz naaiv nyungc mienh zaangc ninh. Tin-Hungh se lingh wuonh. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc Singx Lingh yaac longc zien leiz zaangc. Wuov dauh jien-muangz gorngv mbuox ninh, Yie hiuv duqv Me^si^yaa, dongh mbuox heuc Giduc wuov dauh, oix daaih. Taux daaih wuov zanc, ninh zungv oix mbuox nzengc nyungc-nyungc yie mbuo. Yesu gorngv, Dongh ih zanc caux meih gorngv jienv waac naaiv dauh se wuov dauh aqv. Wuov zanc sai-gorx mbuo nzuonx daaih buatc Yesu caux wuov dauh jien-muangz gorngv waac ziouc hnamv maiv mengh baeqc. Mv baac maiv maaih haaix dauh naaic wuov dauh m'sieqv dorn, Meih daaih lorz haaix nyungc? Fai naaic Yesu zoux haaix nyungc caux ninh gorngv waac? Wuov dauh jien-muangz ziouc guangc jienv ninh nyei nie-haa-louh wuov, nzuonx mungv mingh mbuox yiem mungv nyei mienh, Meih mbuo daaih mangc gaax, maaih dauh mienh ninh gorngv nzengc yie zoux jiex nyei nyungc-nyungc sic. Ninh maiv zeiz Giduc wuov dauh fai? Zuangx mienh ziouc cuotv mungv mingh mangc Yesu. Jien-muangz nzuonx mingh wuov zanc, sai-gorx mbuo heuc Yesu, Sai-Diex aah! Nyanc hnaangx aqv. Mv baac Yesu mbuox ninh mbuo, Nyanc hopv yie maaih nyei. Dongh yie maaih nyei wuov nyungc nyanc hopv, meih mbuo maiv hiuv. Sai-gorx mbuo laanh naaic laanh, Maaih mienh dorh hnaangx daaih bun ninh nyanc fai ni? Yesu dau, Yie nyei nyanc hopv se yie ei jienv paaiv yie daaih wuov dauh nyei za'eix zoux, yaac zoux ziangx ninh nyei gong. Meih mbuo maaih joux waac gorngv, Aengx maaih 4 hlaax nyieqc siou gaeng-zuangx nyei ziangh hoc taux aqv. Yie mbuox meih mbuo, longx-longx nyei mangc wuov ndeic, cun-gaeng zuoqc siou duqv aqv. Ih zanc siou gaeng-zuangx nyei mienh duqv ninh mbuo nyei gong-zinh, yaac siou gaeng-zuangx weic bun duqv yietc liuz nyei maengc. Zuangx nyei mienh caux siou nyei mienh ziouc lomh nzoih a'hneiv, weic zuqc mienh gorngv, Maaih dauh zuangx, maaih dauh siou. Wuov joux waac za'gengh zien. Yie paaiv meih mbuo mingh siou dongh meih mbuo maiv ndortv qaqv zuangx nyei ndeic. Ganh dauh ndortv qaqv zuangx, mv baac meih mbuo baeqc baeqc duqv ninh nyei qaqv. Wuov norm mungv nyei Saa^maa^lie Mienh camv nyei sienx Yesu, weic zuqc wuov dauh Saa^maa^lie Janx-muangz zoux zinh ginx gorngv, Ninh gorngv cuotv nzengc yie zoux jiex nyei nyungc-nyungc sic. Hnangv naaic Saa^maa^lie Mienh daaih lorz Yesu wuov zanc, Ninh mbuo tov Yesu caux ninh mbuo yiem wuov. Yesu ziouc caux ninh mbuo yiem i hnoi. Weic Yesu gorngv nyei waac aengx maaih mienh camv nyei sienx ninh. Naaiv deix mienh gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, Ih zanc yie mbuo maiv zeiz laaix meih gorngv wuov joux waac sienx. Yie mbuo ganh haiz ninh gorngv yaac hiuv duqv naaiv laanh mienh za'gengh zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv. Yesu yiem i hnoi wuov, nqa'haav mingh Gaa^li^li Saengv. Yesu ganh gorngv jiex, Tin-Hungh nyei douc waac mienh yiem ganh nyei deic-bung, ganh nyei mienh maiv taaih ninh. Mingh taux Gaa^li^li Saengv, Gaa^li^li Mienh zipv ninh, weic zuqc ninh mbuo mingh Ye^lu^saa^lem jiex Tin-Hungh Siex Maengc Zipv wuov zanc, ninh mbuo duqv buatc Yesu zoux nyei yietc zungv sic. Yesu aengx nzuonx Gaa^li^li Saengv, Kaa^naa Laangz, dongh zinh ndaangc ninh longc wuom zoux benx a'ngunc diuv wuov norm laangz. Maaih dauh domh jien, ninh nyei dorn yiem Kaa^be^naa^um Mungv butv baengc kouv nyei. Domh jien haiz gorngv Yesu yiem Yu^ndie Saengv daaih taux Gaa^li^li, ninh ziouc mingh lorz, tov Yesu mingh Kaa^be^naa^um zorc ninh nyei dorn. Ninh nyei dorn butv baengc oix daic haic aqv. Yesu gorngv mbuox ninh, Weic zuqc meih mbuo maiv duqv buatc yie zoux jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic, meih mbuo zungv maiv oix sienx yie. Domh jien gorngv, Domh Gorx aah! Tov meih gan yie mingh maah! Nzauh heix yie nyei dorn haih daic. Yesu gorngv, Meih gunv nzuonx aqv. Meih nyei dorn longx aqv. Wuov dauh jien sienx Yesu nyei waac ziouc nzuonx mi'aqv. Nzuonx gau, buatc ninh nyei bou mbuo daaih mbuox ninh, Ih zanc meih nyei dorn longx aqv. Ninh naaic ninh nyei bou, Yie nyei dorn ziangh haaix longx? Ninh mbuo dau, A'hnoi nqa'haav aanx yietc norm ziangh hoc sin laangh mi'aqv. Wuov dauh dorn nyei die ziouc jangx zuqc za'gengh doix Yesu gorngv mbuox ninh, Meih nyei dorn longx aqv, wuov norm ziangh hoc. Ninh caux ninh nyei yietc biauv mienh ziouc sienx Yesu nzengc. Naaiv se Yesu yiem Yu^ndie Saengv mingh Gaa^li^li Saengv zoux da'nyeic nzunc mbuoqc horngh haic nyei jangx-hoc. Da'5 zaang. Nqa'haav Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh jiex Yiutai Mienh nyei yietc norm zipv. Yiem Ye^lu^saa^lem maaih dauh gaengh heuc Ba'gi Yungh Gaengh. Gaengh nqa'hlen maaih norm wuom-domh, Hipv^lu waac heuc Mbetc^sai^ndaa. Wuom-domh hlen yaac maaih biaa norm bingx laangh nyei liuh. Butv-baengc mienh camv nyei bueix mbuov, m'zing maengh, m'zing mbuov yaac maaih, zaux waaic nyei yaac maaih, butv baengc-mbai maiv haih dongz yaac maaih. Ninh mbuo zuov wuom dongz weic zuqc maaih deix ziangh hoc maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh njiec daaih muoqv wuom dongz. Muoqv wuom dongz liuz, haaix dauh njiec mingh ziemx ndaangc, maiv gunv butv haaix nyungc baengc, baengc ziouc longx nzengc aqv. Yiem wuov maaih dauh mienh butv 38 hnyangx baengc. Yesu buatc ninh bueix wuov yaac hiuv duqv ninh butv baengc lauh haic, ziouc naaic gaax ninh, Meih oix baengc longx nyei fai? Wuov dauh butv-baengc mienh dau, Domh Gorx aac, wuom dongz nyei ziangh hoc maiv maaih haaix dauh dorh yie njiec wuom. Yie ganh mingh maiv gaengh taux mienh bieqc ndaangc mi'aqv. Yesu gorngv mbuox ninh, Jiez sin daaih, dorh jienv meih nyei jiuc yangh jauv mingh aqv. Wuov dauh mienh liemh zeih longx daaih ziouc dorh jienv ninh nyei jiuc yangh jauv mingh mi'aqv. Wuov hnoi se doix zuqc Yiutai Mienh nyei Dingh Gong Hnoi. Zoux hlo wuov deix Yiutai Mienh ziouc gorngv mbuox baengc longx wuov dauh, Dingh Gong Hnoi meih dorh jienv jiuc mingh haaix ndau se dorngc mbuo nyei leiz. Ninh dau, Zorc yie longx wuov dauh mienh heuc yie dorh jienv jiuc yangh jauv mingh aqv. Wuov deix mienh aengx naaic ninh, Heuc meih dorh jienv jiuc mingh wuov dauh se haaix dauh? Mv baac baengc longx wuov dauh mienh maiv hiuv duqv zorc ninh longx wuov laanh mienh dongh haaix dauh, weic zuqc mienh camv haic. Yesu zorc liuz ninh nyei baengc ziang naaic mingh mi'aqv. Nqa'haav Yesu aengx buatc ninh zorc longx wuov dauh mienh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, ziouc gorngv mbuox ninh, Mangc gaax, meih nyei baengc zorc longx nzengc. Yangh naaiv jiex maiv dungx baamz zuiz aqv oc. Nziex meih aengx haih buangh gauh kouv jiex nyei naanc zingh. Wuov dauh mienh nzuonx mingh gorngv mbuox zoux hlo nyei Yiutai Mienh, Zorc yie longx wuov dauh se dongh Yesu aqv. Weic zuqc Yesu longc Dingh Gong Hnoi zoux naaiv deix sic, Yiutai Mienh cingx daaih zoux doqc ninh. Mv baac Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yie nyei Die zanc-zanc zoux gong taux ih zanc, yie yaac zoux gong aqv. Yesu hnangv naaiv nor gorngv, zoux hlo nyei Yiutai Mienh gauh fatv oix daix ninh, weic zuqc ninh maiv daan dorngc Dingh Gong Hnoi nyei leiz hnangv. Ninh yaac gorngv Tin-Hungh se zoux ninh nyei Die, ziouc taaih ninh ganh caux Tin-Hungh zoux fih ndongc hlo. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, Zaangc Diex nyei Dorn maiv haih sueih ganh nyei hnyouv zoux haaix nyungc. Dorn buatc Die zoux haaix nyungc ninh ziouc kungx zoux wuov nyungc hnangv. Die zoux haaix nyungc ninh nyei Dorn ziouc zoux wuov nyungc. Zaangc Diex hnamv ninh nyei Dorn, ninh zoux nyei nyungc-nyungc ziouc zoux bun ninh nyei Dorn mangc. Ninh zungv oix zoux gauh hlo naaiv deix sic bun ninh nyei Dorn mangc. Meih mbuo ziouc mbuoqc horngh haic. Zaangc Diex hnangv haaix nor bun janx-daic nangh daaih ziangh jienv, ninh nyei Dorn yaac hnangv wuov nor bun dongh ninh oix bun wuov deix duqv ziangh jienv. Zaangc Diex ganh maiv siemv haaix dauh nyei zuiz. Ninh zorqv lingc jiu bun ninh nyei Dorn siemv yietc zungv zuiz, weic bun mienh taaih ninh nyei Dorn hnangv ninh mbuo taaih Zaangc Diex nor. Haaix dauh maiv taaih ninh nyei Dorn, wuov dauh maiv taaih Zaangc Diex, dongh paaiv ninh nyei Dorn daaih wuov dauh. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh muangx yie nyei waac yaac sienx kaux paaiv yie daaih wuov dauh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, yaac maiv zuqc dingc zuiz. Ninh biaux ndutv daic nyei jauv duqv ziangh maengc. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, ziangh hoc oix taux, zungv taux aqv. Daic mingh wuov deix mienh haiz Tin-Hungh nyei Dorn nyei qiex, ziouc nangh daaih ziangh jienv. Zaangc Diex hnangv haaix nor zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, ninh yaac jiu bun ninh nyei Dorn hnangv wuov nor zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Zaangc Diex yaac bun ninh nyei Dorn maaih lingc siemv zuiz, weic zuqc ninh nyei Dorn zoux baamh mienh nyei Dorn. Meih mbuo maiv dungx weic naaiv deix sic hnamv maiv mengh baeqc. Ziangh hoc oix taux, yietc zungv daic mingh biopv jienv wuov deix mienh duqv haiz ninh nyei qiex, ziouc yiem zouv paan nangh cuotv nzengc daaih. Zoux longx nyei wuov deix nangh daaih ziangh jienv, zoux waaic wuov deix nangh daaih zuqc dingc jienv zuiz. Yie maiv haih ei yie ganh nyei hnyouv zoux haaix nyungc. Tin-Hungh hnangv haaix nor mbuox yie, yie ziouc hnangv wuov nor siemv yaac siemv duqv baengh fim nyei. Weic zuqc yie maiv zeiz zoux horpc yie ganh, kungx oix zoux horpc paaiv yie daaih wuov dauh hnangv. Se gorngv yie weic yie ganh zoux zorng-zengx, mienh ziouc funx maiv zien. Mv baac aengx maaih dauh tengx yie zoux zorng-zengx. Yie hiuv duqv ninh nyei zorng-zengx waac za'gengh zien nyei. Meih mbuo paaiv mienh mingh Yo^han wuov, ninh yaac weic zien leiz zoux zorng-zengx. Yie maiv zeiz qiemx zuqc mienh tengx yie zoux zorng-zengx. Yie kungx hnangv naaiv nor gorngv weic bun meih mbuo duqv njoux hnangv. Yo^han beiv norm dang diemv ziec njang nyei. Meih mbuo yaac njien-youh a'hneiv yiem caamx ninh nyei njang. Yie yaac maaih nyungc zoux zorng-zengx gauh hlo jiex Yo^han zoux nyei. Se dongh Zaangc Diex paaiv yie zoux ziangx nyei nyungc-nyungc gong, se ih zanc yie zoux jienv naaiv deix gong bun cing Zaangc Diex ganh paaiv yie daaih. Zaangc Diex, dongh paaiv yie daaih wuov dauh, yaac tengx yie zoux zorng-zengx. Mv baac meih mbuo maiv haiz jiex ninh nyei qiex yaac maiv buatc jiex ninh nyei fangx zeiv. Meih mbuo nyei hnyouv maiv zaangh ninh nyei waac, weic zuqc meih mbuo maiv sienx ninh paaiv daaih wuov dauh. Meih mbuo qaqv zaah Ging-Sou, laaic Ging-Sou haih tengx meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou fiev jienv tengx yie zoux zorng-zengx, mv baac meih mbuo maiv kangv daaih lorz yie duqv ziangh maengc. Yie maiv zeiz lorz mienh ceng yie. Yie hiuv duqv meih mbuo, yaac hiuv duqv yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo maiv hnamv Tin-Hungh. Yie ndaam yie nyei Die nyei mengh daaih mv baac meih mbuo maiv zipv yie. Se gorngv maaih dauh ndaam jienv ninh ganh nyei mengh daaih, meih mbuo yaac oix zipv ninh. Meih mbuo a'hneiv duqv mienh ceng, mv baac meih mbuo maiv lorz nduqc dauh wuov dauh Tin-Hungh ceng meih mbuo. Wuov nyungc meih mbuo hnangv haaix nor haih sienx yie? Meih mbuo maiv dungx hnamv yie oix yiem Zaangc Diex nyei nza'hmien gox meih mbuo. Oix gox meih mbuo wuov dauh se Mose, dongh meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh. Se gorngv meih mbuo za'gengh sienx Mose, meih mbuo ziouc sienx yie, weic zuqc ninh fiev nyei gorngv taux yie. Mv baac meih mbuo maiv sienx Mose fiev nyei nor, meih mbuo hnangv haaix nor haih sienx yie nyei waac? Da'6 zaang. Nqa'haav Yesu jiex wuov ngaanc ziqc Gaa^li^li Koiv-Dorn, aengx maaih ganh norm mbuox heuc Ti^mbe^lietv. Mienh camv nyei gan jienv ninh mingh, weic zuqc ninh mbuo buatc ninh zoux jiex mbuoqc horngh nyei sic zorc butv-baengc mienh longx. Yesu ziouc faaux mbong-aiv mingh caux ninh nyei sai-gorx zueiz jienv wuov. Wuov zanc aav lamh deix taux Yiutai Mienh jiex Tin-Hungh Siex Maengc Zipv aqv. Yesu cau hmien mangc, buatc mienh camv nyei daaih ninh wuov, ziouc naaic gaax Filipv, Mbuo oix zuqc mingh haaix maaiz ga'naaiv gaux bun naaiv deix zuangx mienh nyanc? Yesu kungx hnangv naaiv nor naaic weic seix Filipv. Ninh ganh oix hnangv haaix nor zoux ninh zungv hnamv ziangx aqv. Filipv dau, Longc 200 hnoi nyei gong-zinh corc maaiz zungv maiv gaux yietc dauh duqv yietc aax. Maaih dauh Yesu nyei sai-gorx, dongh Simon Bide nyei youz, An^ndaa^lu, gorngv, Yiem naaiv maaih dauh dorn maaih biaa norm longc mbaali mbiauh zoux daaih nyei njuov caux i dauh mbiauz. Mv baac mienh ndongc naaic camv, hnangv haaix nor haih bun duqv nqoi? Yesu gorngv mbuox zuangx mienh, Zueiz njiec maah! Wuov deix dorngx miev camv nyei. Zuangx mienh ziouc zueiz njiec. Daan m'jangc dorn maaih leih maiv go 3000 dauh. Yesu ziouc zorqv wuov deix njuov daaih daux gaux, laengz zingh liuz Tin-Hungh ziouc bun nqoi zueiz jienv wuov deix zuangx mienh nyanc. Mbiauz yaac fih hnangv nyei bun nqoi ziux gorqv mienh oix camv fai zoqc. Zuangx mienh ziouc nyanc beuv nzengc. Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, Mingh siou nzengc nyanc zengc wuov deix daaih, maiv dungx guangc yietc aax. Dongh wuov deix biaa norm njuov zuangx mienh nyanc beuv nzengc. Mv baac sai-gorx mbuo aengx siou zengc wuov deix dapv buangv 12 norm ndaan. Zuangx mienh buatc Yesu zoux naaiv nyungc mbuoqc horngh nyei sic, ninh mbuo gorngv, Naaiv se oix daaih taux baamh gen wuov dauh douc waac mienh aqv. Yesu hiuv duqv mienh oix daaih zorqv ninh, aapv ninh zoux hungh. Ninh ganh ziouc simv nqoi aengx faaux wuov jiex mbong mi'aqv. Lungh maanz-hmuangx deix, Yesu nyei sai-gorx mbuo njiec taux koiv-hlen, bieqc nzangv hungx jienv mingh wuov ngaanc ziqc koiv, Kaa^be^naa^um Mungv. Wuov zanc zungv hmuangx aqv. Yesu yaac maiv gaengh taux ninh mbuo wuov. Wuov zanc borngz domh nziaaux buonc koiv jiex laangc. Sai-gorx mbuo nzaeng nzangv mingh biaa juqv gilo nyei dorngx, buatc Yesu yangh wuom-menc daaih nitv fatv ninh mbuo nyei nzangv, haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Yesu mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex, se dongh yie aqv. Sai-gorx mbuo ziouc a'hneiv zipv ninh bieqc nzangv. Nzangv liemh zeih taux ninh mbuo oix mingh wuov norm dorngx mi'aqv. Da'nyeic hnoi corc yiem wuov ngaanc ziqc koiv, wuov deix zuangx mienh hiuv duqv yiem wuov kungx maaih ndutc poux nzangv hnangv. Yesu yaac maiv zeiz caux ninh nyei sai-gorx bieqc wuov poux nzangv. Kungx sai-gorx mbuo ganh mingh hnangv. Maaih deix nzangv yiem Ti^mbe^liatv Mungv daaih dingh jienv wuov koiv-hlen, nitv Yesu zorqv njuov laengz zingh liuz, Tin-Hungh ziouc bun zuangx mienh nyanc wuov norm dorngx. Zuangx mienh hiuv duqv liemh Yesu, liemh sai-gorx mbuo maiv yiem naaic. Ninh mbuo ziouc bieqc wuov deix nzangv mingh Kaa^be^naa^um Mungv lorz Yesu. Zuangx mienh lorz buatc Yesu yiem wuov ngaanc ziqc koiv, ninh mbuo naaic, Fin-Saeng aah! Ziangh haaix daaih taux naaiv? Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo lorz yie maiv zeiz laaix buatc yie zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc, se weic zuqc meih mbuo duqv njuov nyanc beuv. Meih mbuo maiv dungx cuotv qaqv lorz haih waaic nyei nyanc hopv. Oix zuqc lorz bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc wuov nyungc nyanc hopv. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix bun naaiv nyungc nyanc hopv meih mbuo, weic zuqc yie nyei Die, Tin-Hungh, jiu hatc maaz bun yie, hnangv mborqv jienv yienx nor, bun cing yie horpc nzengc ninh nyei hnyouv. Ninh mbuo ziouc naaic Yesu, Yie mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc cingx funx Tin-Hungh nyei gong? Yesu dau, Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nyei gong se oix zuqc sienx ninh paaiv daaih wuov dauh. Ninh mbuo ziouc mbuox Yesu, Wuov nyungc meih oix zoux haaix nyungc mbuoqc horngh nyei jangx-hoc bun yie mbuo buatc ziouc haih sienx meih? Meih oix hnangv haaix nor zoux? Yie mbuo nyei ong-taaix yiem deic-bung-huaang duqv nyanc maa^naa hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ninh bun yiem tin-dorngh daaih nyei nyanc hopv ninh mbuo nyanc. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, se maiv zeiz Mose bun yiem tin-dorngh daaih wuov nyungc zien nyanc hopv, se yie nyei Die bun. Weic zuqc Tin-Hungh nyei nyanc hopv se dongh yiem tin-dorngh njiec daaih bun baamh mienh duqv ziangh jienv wuov dauh. Ninh mbuo gorngv, Fin-Saeng aah! Tov zanc-zanc bun naaiv nyungc nyanc hopv yie mbuo maah! Yesu mbuox ninh mbuo, Yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh daaih lorz yie, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc. Haaix dauh sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatv. Mv baac hnangv yie mbuox jiex meih mbuo nor, meih mbuo buatc jiex yie yaac maiv sienx. Da'faanh yie nyei Die ceix bun yie nyei mienh yietc zungv oix daaih lorz yie. Haaix dauh daaih lorz yie, yie yietc liuz maiv guangc, weic zuqc yie yiem tin-dorngh njiec daaih mv baac maiv zeiz sueih yie ganh nyei eix zoux. Yie daaih zoux ei paaiv yie daaih wuov dauh nyei eix hnangv. Paaiv yie daaih wuov dauh nyei eix se hnangv naaiv nor: Dongh ninh ceix bun yie wuov deix mienh ninh maiv oix yie bun laih zitc yietc dauh. Taux nqa'haav laai wuov hnoi oix yie bun ninh mbuo yietc zungv nangh daaih. Weic zuqc yie nyei Die nyei eix se hnangv naaiv. Haaix dauh buatc ninh nyei Dorn yaac sienx kaux ninh nyei Dorn, wuov deix mienh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Taux nqa'haav laai wuov hnoi yie yaac oix bun ninh mbuo nangh daaih. Yiutai Mienh ziouc ngopv Yesu weic zuqc ninh gorngv, Yie se yiem tin-dorngh njiec daaih nyei nyanc hopv. Ninh mbuo gorngv, Naaiv dauh se Yosepv nyei dorn, Yesu maiv zeiz? Ninh nyei diex maac mbuo hiuv duqv nyei. Ninh hnangv haaix nor haih gorngv ninh yiem tin-dorngh njiec daaih? Yesu dau ninh mbuo, Meih mbuo maiv dungx ngingh ngux ngopv nyei maah! Maiv maaih haaix dauh haih daaih lorz yie cuotv liuz Zaangc Diex, dongh paaiv yie daaih wuov dauh, yuoqc ninh daaih. Haaix dauh daaih lorz yie, taux nqa'haav laai wuov hnoi yie ziouc bun ninh nangh daaih. Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei sou fiev jienv gorngv, Tin-Hungh ganh oix njaaux ninh mbuo yietc zungv. Haaix dauh haiz Zaangc Diex nyei waac yaac hoqc hiuv nyei, ninh mbuo yietc zungv oix daaih lorz yie. Naaiv maiv zeiz gorngv maaih haaix dauh duqv buatc jiex Zaangc Diex. Kungx yiem Tin-Hungh daaih wuov dauh duqv buatc jiex Zaangc Diex hnangv. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh sienx yie, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Yie zoux yungz maengc nyei nyanc hopv. Meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem deic-bung-huaang nyanc maa^naa, mv baac ninh mbuo daic mi'aqv. Haaix dauh nyanc yiem tin-dorngh njiec daaih nyei nyanc hopv maiv zuqc daic. Yie zoux ziangh jienv nyei nyanc hopv yiem tin-dorngh njiec daaih. Haaix dauh nyanc naaiv nyungc nyanc hopv, wuov dauh duqv yietc liuz ziangh jienv. Yie bun nyei nyanc hopv se dongh yie ganh nyei orv, weic bun baamh mienh duqv ziangh jienv. Yiutai Mienh haiz naaiv deix waac ziouc nzaeng jiex jaax daaih gorngv, Naaiv laanh mienh hnangv haaix nor haih bun ninh nyei orv mbuo nyanc? Yesu mbuox ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv nyanc Baamh Mienh nyei Dorn nyei orv, yaac maiv hopv ninh nyei nziaamv, yiem meih mbuo gu'nyuoz maiv maaih ziangh maengc aqv. Haaix dauh nyanc yie nyei orv, hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Nqa'haav laai wuov hnoi yie yaac oix bun ninh nangh daaih, weic zuqc yie nyei orv caux yie nyei nziaamv se zien nyanc hopv. Haaix dauh nyanc yie nyei orv yaac hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh caux yie juangc maengc ziangh. Yie yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Ziangh jienv nyei Zaangc Diex paaiv yie daaih, yie yaac laaix ninh duqv ziangh jienv. Hnangv naaic, haaix dauh nyanc yie nyei orv, wuov dauh yaac laaix yie duqv ziangh jienv. Naaiv se yiem tin-dorngh njiec daaih nyei nyanc hopv, se maiv hnangv mbuo nyei ong-taaix nyanc nyei maa^naa. Nyanc liuz corc haih daic nyei. Mv baac haaix dauh nyanc yiem tin-dorngh njiec daaih nyei nyanc hopv, ziouc duqv yietc liuz ziangh jienv. Yesu gorngv naaiv deix waac wuov zanc ninh yiem Kaa^be^naa^um Mungv nyei wuic dorngh njaaux mienh. Yesu nyei sai-gorx camv nyei haiz liuz naaiv deix waac ziouc gorngv, Naaiv deix njaaux nyei waac za'gengh aqc duqv haic. Haaix dauh haih muangx duqv laeh? Yesu hiuv duqv ninh nyei sai-gorx hnangv naaiv nor ngopv naaiv deix waac ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, Laaix yie gorngv naaiv deix waac meih mbuo haiz oix tuix bouc fai? Wuov nyungc se gorngv meih mbuo buatc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, faaux taux zinh ndaangc yiem nyei dorngx, meih mbuo hnangv haaix nor? Se Singx Lingh bun mienh maaih ziangh maengc. Baamh mienh maiv haih bun mienh maaih ziangh maengc. Yie gorngv nyei waac haih bun meih mbuo duqv Singx Lingh. Singx Lingh yaac bun meih mbuo duqv ziangh maengc. Mv baac meih mbuo maaih deix maiv sienx. Weic zuqc Yesu yiem gorn m'daaih hiuv duqv wuov deix mienh haaix dauh maiv sienx ninh, haaix dauh oix maaic ninh. Ninh ziouc gorngv, Weic naaiv yie gorngv jiex mbuox meih mbuo nyei, cuotv liuz Zaangc Diex bun daaih wuov deix, maiv maaih haaix dauh haih daaih lorz yie. Yiem naaic daaih Yesu nyei sai-gorx camv nyei tuix bouc, maiv gan Yesu aqv. Yesu ziouc naaic gaax wuov deix 12 dauh sai-gorx, Meih mbuo yaac oix guangc yie fai? Simon Bide dau, Ziouv aah! Yie mbuo oix zuqc mingh gan haaix dauh? Se dongh meih ganh nyei waac haih bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo sienx yaac hiuv duqv meih zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh. Yesu dau, Yie ginv meih mbuo 12 dauh maiv zeiz? Mv baac meih mbuo maaih dauh zoux dauh hieh guaiv mienv. Yesu hnangv naaiv nor gorngv se gorngv zuqc Simon, I^saa^kaa^li^otc nyei dorn, Yu^ndaatc. Maiv gunv ninh zoux wuov deix 12 dauh sai-gorx nyei yietc dauh, ninh nqa'haav maaic Yesu. Da'7 zaang. Nqa'haav Yesu youh jienv Gaa^li^li Saengv mingh. Ninh maiv oix mingh Yu^ndie Saengv, weic zuqc ninh hiuv duqv yiem wuov zoux hlo nyei Yiutai Mienh oix lorz qangx daix ninh. Wuov zanc aav lamh taux mbiauv liuh nyei zipv aqv. Yesu nyei youz mbuo ziouc gorngv mbuox ninh, Gorx aah! Meih cuotv naaiv norm dorngx mingh Yu^ndie Saengv maah! Oix zuqc bun meih nyei sai-gorx mbuo buatc meih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Haaix dauh oix duqv mengh dauh, ninh maiv bingx ninh zoux nyei sic. Meih zoux jienv naaiv deix sic oix zuqc mingh bun lungh ndiev mienh buatc meih maah! Liemh Yesu ganh nyei youz mbuo yaac maiv sienx ninh. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie nyei ziangh hoc maiv gaengh taux, mv baac meih mbuo haaix norm ziangh hoc mingh duqv nyei. Baamh mienh maiv maaih dorngx nzorng meih mbuo, mv baac ninh mbuo nzorng yie, weic zuqc yie zoux zorng-zengx gorngv ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Meih mbuo gunv mingh jiex zipv aqv. Yie maiv gaengh mingh weic zuqc yie horpc zuqc mingh nyei ziangh hoc maiv gaengh taux. Yesu caux ninh mbuo hnangv naaiv nor gorngv liuz, ninh corc yiem Gaa^li^li Saengv. Yesu nyei youz mbuo mingh jiex zipv mi'aqv. Yesu nqa'haav mingh mv baac ninh maiv dorng zuangx mingh, kungx bingx jienv mingh hnangv. Yiem wuov zipv nyei yinh gu'nyuoz, zoux hlo nyei Yiutai Mienh lorz Yesu yaac naaic mienh, Wuov laanh mienh yiem haaix? Yiem wuov jiex zipv jiex wuic nyei mienh sic sung sapv nyei gorngv, Yesu. Maaih deix gorngv, Ninh gengh zoux kuv mienh. Maaih deix gorngv, Maiv zeiz, ninh kungx nduov mienh hnangv. Mv baac haaix dauh yaac maiv gamv dorng zuangx gorngv taux Yesu, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex haic zoux hlo wuov deix Yiutai Mienh. Jiex zipv taux ndaamv-dingh, Yesu mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv njaaux mienh. Zoux hlo nyei Yiutai Mienh mbuoqc horngh haic yaac gorngv, Naaiv dauh mienh maiv duqv doqc sou hlang. Ninh fungc haih ndongc naaic hiuv? Yesu ziouc dau ninh mbuo, Yie njaaux nyei waac se maiv zeiz yie ganh hnamv cuotv daaih njaaux, se dongh paaiv yie daaih wuov dauh nyei waac. Haaix dauh dingc hnyouv ei Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc hiuv duqv yie njaaux nyei waac yiem Tin-Hungh daaih, fai yie ganh hnamv cuotv daaih njaaux. Haaix dauh ei ninh ganh nyei za'eix hnamv cuotv daaih njaaux, wuov dauh kungx oix mienh taaih ninh hnangv. Mv baac haaix dauh oix mienh taaih paaiv ninh daaih wuov dauh, ninh kungx gorngv zien waac hnangv, maiv haih gorngv-baeqc. Mose bun leiz-latc meih mbuo maiv zeiz? Mv baac meih mbuo yaac maiv maaih yietc dauh muangx leiz. Meih mbuo weic haaix diuc lorz qangx daix yie? Zuangx mienh gorngv, Mienv muoqv meih, maiv nzang mbuo lorh. Maaih haaix dauh oix daix meih laeh? Yesu gorngv, Yie zoux nzunc sic meih mbuo yaac mbuoqc horngh haic. Mose heuc meih mbuo tengx mienh jiex gaatv nyei leiz, mv baac naaiv nyungc leiz maiv zeiz Mose liepc daaih, se meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv liepc daaih. Dingh Gong Hnoi meih mbuo yaac tengx mienh jiex gaatv nyei leiz. Se gorngv meih mbuo doix Dingh Gong Hnoi tengx mienh jiex leih gaatv weic maiv oix dorngc Mose nyei leiz, wuov nyungc yie longc Dingh Gong Hnoi zorc dauh mienh nyei baengc longx nzengc. Meih mbuo weic haaix diuc qiex jiez yie? Maiv dungx mangc beih zaangc siemv, oix zuqc baengh fim nyei siemv. Maaih deix Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh gorngv, ninh mbuo oix daix wuov dauh mienh dongh naaiv dauh saah? Mangc gaax, ninh dorng zuangx mienh gorngv waac mv baac ninh mbuo maiv gorngv yietc nyungc bun ninh. Zoux hlo nyei mienh za'gengh hiuv dingc ninh zoux Giduc mv bei. Giduc yiem haaix daaih, maiv maaih haaix dauh hiuv. Mv baac naaiv laanh mienh yiem haaix daaih mbuo hiuv nyei. Yesu yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv njaaux mienh wuov zanc, ninh longc qiex hlo nyei gorngv, Meih mbuo za'gengh hiuv duqv yie yaac hiuv yie yiem haaix daaih. Yie maiv zeiz sueih yie ganh nyei eix daaih, mv baac paaiv yie daaih wuov dauh se zien nyei. Meih mbuo yaac maiv hiuv duqv ninh, mv baac yie hiuv duqv ninh nyei, weic zuqc yie yiem ninh wuov daaih, ninh yaac paaiv yie daaih. Ninh mbuo ziouc oix zorqv ninh haic aqv. Mv baac maiv maaih haaix dauh njiec buoz zorqv, weic zuqc ninh nyei ziangh hoc maiv gaengh taux. Yiem wuov nyei zuangx mienh yaac maaih camv nyei sienx ninh. Ninh mbuo gorngv, Giduc daaih wuov zanc ninh haih zoux duqv mbuoqc horngh nyei jangx-hoc gauh camv naaiv dauh fai? Faa^li^si Mienh haiz zuangx mienh si-sungx sapv nyei gorngv Yesu nyei jauv, ninh mbuo caux domh sai mienh ziouc paaiv goux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei baeng mingh zorqv Yesu. Yesu gorngv, Yie aengx caux meih mbuo yiem douc, nqa'haav ziouc nzuonx paaiv yie daaih wuov dauh wuov aqv. Meih mbuo oix lorz yie yaac lorz maiv buatc, weic zuqc yie mingh yiem nyei dorngx meih mbuo mingh maiv duqv. Zoux hlo nyei Yiutai Mienh laanh naaic laanh, Aa, ninh oix mingh haaix mbuo lorz maiv buatc? Ninh oix mingh mbuo Yiutai Mienh nzaanx mingh yiem wuov deix Janx-Gikc nyei zingh njaaux Janx-Gikc fai? Ninh gorngv mbuo oix lorz ninh yaac lorz maiv buatc, yaac gorngv ninh mingh nyei dorngx mbuo mingh maiv duqv. Naaiv haaix nyungc eix leiz mv bei? Zipv nyei nqa'haav laai wuov hnoi se gauh hlo jiex nyei hnoi. Yesu souv jiez daaih gorngv hlo nyei, Haaix dauh jaang nqaatv oix zuqc daaih yie naaiv hopv. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, haaix dauh sienx yie, yungz maengc nyei wuom ziouc yiem wuov dauh nyei hnyouv liouc cuotv daaih hnangv camv-diuh ndaaih nor. Yesu hnangv naaiv nor gorngv se gorngv taux Singx Lingh, dongh sienx ninh nyei mienh oix duqv zipv. Mv baac wuov zanc Tin-Hungh maiv gaengh bun Singx Lingh mienh, weic zuqc Yesu maiv gaengh duqv njang-laangc. Zuangx mienh haiz ninh hnangv naaiv nor gorngv, maaih deix ziouc gorngv, Naaiv dauh za'gengh dongh mbuo zuov wuov dauh douc waac mienh aqv. Aengx maaih deix gorngv, Ninh zoux Giduc aqv. Mv baac maaih deix gorngv, Giduc fungc haih yiem Gaa^li^li daaih? Ging-Sou fiev jienv gorngv, Giduc zoux dauh Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, yaac yiem zinh ndaangc Ndaawitv Hungh yiem wuov norm Mbetc^le^hem Mungv cuotv seix maiv zeiz? Weic naaiv mienh ziouc laaix Yesu bun nqoi. Maaih deix oix zorqv Yesu, mv baac maiv maaih haaix dauh njiec buoz zorqv. Mingh zorqv Yesu wuov deix baeng nzuonx daaih, domh sai mienh caux Faa^li^si Mienh naaic ninh mbuo, Meih mbuo zoux haaix nyungc maiv zorqv jienv ninh daaih? Wuov deix baeng dau, Maiv maaih jiex yietc dauh mienh gorngv waac hnangv naaic dauh. Faa^li^si Mienh gorngv, Meih mbuo yaac zuqc ninh nduov mi'aqv saah? Maaih haaix dauh zoux hlo nyei Yiutai Mienh fai Faa^li^si Mienh sienx jiex ninh nyei fai? Maiv maaih lorqc. Mv baac naaic guanh mienh maiv hiuv duqv Mose nyei leiz-latc ziouc zuqc Tin-Hungh zioux ninh mbuo. Maaih dauh wuov deix Faa^li^si Mienh, dongh zinh ndaangc mingh lorz Yesu wuov dauh, Ni^ko^nde^matv, naaic wuov deix, Ei mbuo nyei leiz, mbuo maiv gaengh haiz mienh gorngv, maiv hiuv duqv ninh nyei gorn-baengx, mbuo haih dingc ninh nyei zuiz fai? Ninh mbuo dau, Wuov nyungc, meih yaac yiem Gaa^li^li daaih? Dimv mangc Ging-Sou maah! Ziouc hiuv duqv maiv maaih yietc dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh yiem Gaa^li^li cuotv daaih niaa. Jiex zipv nyei wuic nzaanx gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei biauv. Da'8 zaang. Mv baac Yesu mingh wuov ga'lanv mbong. Da'nyeic ndorm nziouv nyei, Yesu aengx mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Zuangx mienh daaih gapv zunv ninh wuov, ninh ziouc zueiz jienv njaaux ninh mbuo. Maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh dorh dauh hienx jienv nqox zorqv daaih nyei m'sieqv dorn, bun ninh souv jienv zuangx mienh nyei nza'hmien. Ninh mbuo gorngv mbuox Yesu, Fin-Saeng aah! Naaiv dauh m'sieqv dorn hienx jienv nqox wuov zanc mienh zorqv daaih. Mose nyei leiz-latc hatc mbuo oix zuqc longc la'bieiv zong naaiv nyungc mienh daic. Meih ni, hnangv haaix nor gorngv? Ninh mbuo hnangv naaiv nor naaic se oix nduov Yesu gorngv dorngc ziouc haih lorz gorn-baengx gox ninh. Mv baac Yesu ndoqv njiec longc buoz-ndoqv fiev ga'ndiev ndau. Wuov deix mienh maiv dingh liouh nyei naaic. Yesu ziouc cau jiez daaih gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo haaix dauh maiv baamz jiex zuiz, gunv zorqv la'bieiv zong ndaangc maah! Gorngv liuz, Yesu aengx ndoqv njiec longc buoz-ndoqv fiev ndau. Ninh mbuo haiz Yesu hnangv naaiv nor gorngv, ninh mbuo ziouc zoqc dauh zoqc dauh nyei cuotv. Gauh gox wuov deix cuotv ndaangc, cuotv nzengc aqv. Kungx Yesu ganh yiem wuov hnangv. Mv baac wuov dauh m'sieqv dorn corc souv jienv wuov nyei. Yesu aengx cau jiez daaih naaic wuov dauh m'sieqv dorn, Dorc aah! Wuov deix mienh jiex haaix nzengc mi'aqv? Maiv maaih haaix dauh dingc meih nyei zuiz? Wuov dauh m'sieqv dorn dau, Ziouv aah! Maiv maaih haaix dauh aqv. Yesu gorngv, Yie yaac maiv dingc meih nyei zuiz. Gunv mingh aqv. Yangh naaiv jiex maiv dungx aengx baamz zuiz oc. Yesu aengx njaaux zuangx mienh. Ninh gorngv, Yie se njang ziux baamh gen. Haaix dauh gan yie, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz, zungv duqv njang ziux ninh nyei maengc. Faa^li^si Mienh aengx gorngv, Meih tengx meih ganh zoux zorng-zengx. Meih gorngv nyei waac maiv funx zien. Yesu dau, Maiv gunv yie tengx yie ganh zoux zorng-zengx, yie nyei waac za'gengh zien nyei, weic zuqc yie hiuv duqv yie yiem haaix daaih, yaac hiuv duqv yie oix mingh haaix. Mv baac meih mbuo maiv hiuv duqv yie yiem haaix daaih, yaac oix mingh haaix. Meih mbuo ei baamh mienh nyei za'eix siemv mienh. Yie maiv siemv haaix dauh. Mv baac se gorngv yie siemv mienh nor, yie siemv duqv horpc, weic zuqc maiv zeiz yie ganh siemv. Zaangc Diex paaiv yie daaih yaac caux yie siemv. Meih mbuo ganh nyei leiz-latc fiev jienv gorngv, maaih i laanh mienh zoux zorng-zengx, gorngv nyei waac doix nor, sienx duqv aqv. Yie tengx yie ganh zoux zorng-zengx, aengx maaih yie nyei Die, dongh paaiv yie daaih wuov dauh, yaac tengx yie zoux zorng-zengx. Ninh mbuo naaic, Meih nyei Die yiem haaix? Yesu dau, Meih mbuo maiv hiuv yie, yaac maiv hiuv yie nyei Die. Se gorngv meih mbuo hiuv duqv yie nor, meih mbuo ziouc hiuv duqv yie nyei Die. Yesu yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv nitv mienh fongc horc nyaanh wuov deix faang nyei dorngx njaaux mienh wuov zanc, ninh gorngv naaiv deix waac. Yaac maiv maaih haaix dauh zorqv ninh weic zuqc ninh nyei ziangh hoc maiv gaengh taux. Yesu aengx gorngv mbuox ninh mbuo, Yie oix mingh aqv. Meih mbuo oix lorz yie, mv baac meih mbuo daic meih mbuo corc maaih jienv zuiz nyei. Yie mingh nyei dorngx meih mbuo ziouc mingh maiv duqv. Zoux hlo nyei Yiutai Mienh gorngv, Ninh oix daix ninh ganh daic fai? Weic zuqc ninh gorngv ninh mingh nyei dorngx mbuo mingh maiv duqv. Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo se lungh ndiev nyei, yie se tin-dorngh nyei. Meih mbuo guei baamh gen, yie maiv guei baamh gen. Weic naaiv yie gorngv mbuox jiex meih mbuo, taux daic wuov zanc meih mbuo corc maaih jienv zuiz nyei. Se gorngv meih mbuo maiv sienx yie zoux dongh yie gorngv yie zoux wuov dauh nor, meih mbuo daic mv baac corc maaih jienv zuiz nyei. Ninh mbuo naaic Yesu, Meih dongh haaix dauh laeh? Yesu dau, Zinh ndaangc yie mbuox jiex meih mbuo, yie se dongh haaix dauh. Yie za'gengh dongh wuov dauh aqv. Yie aengx maaih camv nyungc jauv gorngv meih mbuo, dingc meih mbuo nyei zuiz. Mv baac paaiv yie daaih wuov dauh se zien nyei. Yie haiz ninh gorngv jiex nyei waac, yie yaac gorngv mbuox baamh mienh. Wuov deix mienh maiv mengh baeqc Yesu gorngv taux Zaangc Diex. Yesu ziouc gorngv, Meih mbuo liepc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, faaux hlang wuov zanc, meih mbuo ziouc hiuv duqv yie se yietc liuz ziangh jienv wuov dauh. Wuov zanc meih mbuo ziouc hiuv duqv yie maiv zeiz sueih eix zoux haaix nyungc. Zaangc Diex njaaux yie hnangv haaix nor gorngv, yie ziouc hnangv wuov nor gorngv. Paaiv yie daaih wuov dauh yaac caux yie yiem. Ninh maiv guangc bun yie ganh yiem, weic zuqc yie zanc-zanc zoux horpc ninh nyei hnyouv. Mienh camv nyei haiz Yesu gorngv naaiv deix waac ziouc sienx ninh. Yesu gorngv mbuox sienx ninh wuov deix Yiutai Mienh, Se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh zoux yie nyei sai-gorx. Meih mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz. Zien leiz yaac oix bungx nqoi meih mbuo. Ninh mbuo dau, Yie mbuo zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, yietc liuz maiv tengx haaix dauh zoux jiex nouh. Wuov nyungc meih fungc gorngv yie mbuo duqv bungx nqoi? Yesu dau ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh zoux zuiz nyei nouh gauv. Zoux nouh nyei mienh maiv haih yietc liuz caux biauv-ziouv yiem. Kungx cien dorn duqv yietc liuz yiem hnangv. Se gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bungx nqoi meih mbuo, meih mbuo za'gengh benx bungx nqoi nyei mienh. Yie hiuv duqv meih mbuo zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, mv baac meih mbuo corc oix daix yie, weic zuqc yie njaaux nyei leiz meih mbuo maiv muangx. Yie gorngv nyei se yiem Zaangc Diex wuov buatc jiex nyei sic. Meih mbuo zoux nyei se meih mbuo nyei die mbuox meih mbuo zoux. Ninh mbuo dau, Yie mbuo nyei die se Apc^laa^ham. Yesu aengx dau ninh mbuo, Se gorngv meih mbuo za'gengh zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun nor, meih mbuo zoux nyei sic ziouc hnangv Apc^laa^ham zoux nyei. Yie kungx gorngv dongh yie haiz Tin-Hungh gorngv jiex nyei zien leiz mbuox meih mbuo, mv baac meih mbuo oix daix yie. Apc^laa^ham maiv hnangv naaic zoux. Meih mbuo kungx zoux hnangv meih mbuo nyei die nor zoux. Ninh mbuo dau, Yie mbuo se maiv zeiz gu'nguaaz toi. Yie mbuo maaih nduqc dauh Die hnangv, se Tin-Hungh. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Se gorngv Tin-Hungh za'gengh zoux meih mbuo nyei Die nor, meih mbuo ziouc hnamv yie weic zuqc yie yiem ninh daaih. Ih zanc yie yiem naaiv. Yie maiv zeiz ei yie ganh nyei eix daaih. Ninh paaiv yie daaih. Meih mbuo weic haaix diuc maiv mengh baeqc yie gorngv nyei waac? Se weic zuqc meih mbuo maiv haih muangx yie nyei doz. Meih mbuo nyei die se mienv nyei hungh. Meih mbuo kungx oix ei jienv meih mbuo nyei die nyei eix zoux hnangv. Yiem gorn wuov ninh m'daaih daix mienh. Ninh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz, weic zuqc yiem ninh ganh maiv maaih zien leiz. Ninh gorngv-baeqc weic zuqc ninh ei ninh ganh nyei fiem-fingx m'daaih gorngv-baeqc. Ninh kungx gorngv-baeqc hnangv yaac zoux gorngv-baeqc nyei die. Mv baac yie gorngv zien nyei, meih mbuo cingx daaih maiv sienx yie. Meih mbuo haaix dauh haih zaah duqv cuotv yie maaih zuiz? Wuov nyungc, se gorngv yie gorngv zien leiz, meih mbuo weic haaix diuc maiv sienx yie? Haaix dauh yiem Tin-Hungh daaih, wuov dauh zungv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Meih mbuo maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih, cingx daaih maiv muangx ninh nyei waac. Wuov deix Yiutai Mienh dau Yesu, Naaiv yie mbuo gorngv duqv zuqc nyei saah? Yie mbuo gorngv meih se Saa^maa^lie Janx yaac maaih mienv yiem meih nyei sin. Yesu dau, Yie maiv zeiz maaih mienv yiem yie nyei sin. Yie taaih yie nyei Die, mv baac meih mbuo mangc piex yie. Yie maiv zeiz lorz mienh taaih yie, mv baac maaih dauh tengx yie lorz, yaac dongh naaiv dauh oix baengh fim nyei siemv. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, wuov dauh yietc liuz maiv daic. Ninh mbuo gorngv mbuox ninh, Ih zanc yie mbuo za'gengh hiuv duqv meih maaih mienv yiem meih nyei sin. Apc^laa^ham daic mi'aqv. Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh yaac daic nzengc mi'aqv. Mv baac meih gorngv, haaix dauh ei jienv meih njaaux nyei waac zoux, wuov dauh yietc liuz maiv daic. Mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Apc^laa^ham, zungv daic mi'aqv. Meih zoux gauh hlo jiex ninh fai? Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh yaac daic mi'aqv. Meih gorngv meih ganh zoux haaix dauh? Yesu dau ninh mbuo, Se gorngv yie ganh taaih yie ganh nor, naaiv maiv maaih haaix nyungc jaax-zinh. Taaih yie wuov dauh se yie nyei Die, dongh meih mbuo gorngv zoux meih mbuo nyei Tin-Hungh wuov dauh. Meih mbuo yietc liuz maiv hiuv duqv ninh, mv baac yie hiuv duqv ninh nyei. Se gorngv yie gorngv yie maiv hiuv duqv ninh nor, yie ziouc hnangv meih mbuo nor gorngv-baeqc. Mv baac yie hiuv duqv ninh, yaac ei jienv ninh nyei waac zoux. Meih mbuo nyei ong-taaix, Apc^laa^ham, a'hneiv oix duqv buatc yie daaih nyei hnoi-nyieqc. Ninh duqv buatc liuz ziouc orn-lorqc haic. Ninh mbuo aengx gorngv ninh, Aa, meih zungv maiv gaengh duqv 50 hnyangx, meih buatc jiex Apc^laa^ham nyei? Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, Apc^laa^ham maiv gaengh cuotv seix, yie zungv yiem nyei. Ninh mbuo haiz naaiv deix waac ziouc zorqv la'bieiv oix zong ninh. Mv baac ninh bingx jienv cuotv zaangc Tin-Hungh nyei biauv mi'aqv. Da'9 zaang. Yesu yangh jienv jauv mingh, buatc dauh yiemh toi m'zing maengh nyei mienh. Sai-gorx mbuo naaic Yesu, Sai-Diex aah! Naaiv dauh mienh cuotv seix daaih m'zing maengh, se laaix ninh ganh nyei zuiz fai laaix ninh nyei diex maac nyei zuiz? Yesu dau, Ninh m'zing maengh maiv zeiz laaix ninh ganh nyei zuiz fai ninh diex maac nyei zuiz. Ninh nyei m'zing maengh se weic bun Tin-Hungh zoux nyei sic yiem naaiv laanh mienh nyei sin biux mengh cuotv daaih. Maiv gaengh hmuangx, mbuo oix zuqc zoux paaiv yie daaih wuov dauh nyei gong. Hmuangx yietv taux, maiv maaih haaix dauh zoux duqv gong. Yie corc yiem jienv baamh gen nyei ziangh hoc yie zoux njang ziux baamh gen. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, ninh tuiv wuom nzuih wuov ndau, caaix benx wuom-baamc daaih, nzaatv jienv wuov laanh mienh nyei m'zing, mbuox ninh, Mingh wuov norm Si^lo^am Wuom-Domh nzaaux oc. Si^lo^am wuov norm mbuox nyei eix leiz se Paaiv Mingh. Wuov dauh mienh mingh nzaaux liuz, nzuonx daaih ziouc mangc duqv buatc aqv. Ninh nyei laangz zaangc mienh caux a'loc buatc ninh tov nyaanh wuov deix, laanh naaic laanh, Naaiv laanh mienh dongh a'loc zueiz jienv tov nyaanh wuov dauh maiv zeiz? Maaih deix gorngv, Zeiz nyei, dongh naaiv dauh aqv. Maaih deix gorngv, Maiv zeiz, se hnangv ninh hnangv. Wuov dauh mienh ganh ziouc gorngv, Zeiz nyei, dongh yie aqv. Wuov deix mienh ziouc naaic ninh, Aav, wuov nyungc meih nyei m'zing hnangv haaix nor haih longx mangc duqv buatc? Ninh dau, Maaih dauh mienh mbuox heuc Yesu caaix wuom-baamc nzaatv yie nyei m'zing, aengx heuc yie mingh Si^lo^am Wuom-Domh nzaaux. Yie ziouc mingh nzaaux liuz mangc duqv buatc daaih aqv. Wuov deix mienh aengx naaic, Wuov laanh mienh yiem haaix? Ninh gorngv, Yie maiv hiuv. Ninh mbuo ziouc dorh m'zing maengh longx daaih wuov laanh mienh mingh Faa^li^si Mienh wuov, dongh Yesu caaix wuom-baamc tengx ninh nzaatv jienv m'zing njang daaih wuov hnoi se Dingh Gong Hnoi. Wuov deix Faa^li^si Mienh yaac naaic ninh, Meih nyei m'zing hnangv haaix nor haih longx mangc duqv buatc? Ninh gorngv, Yesu zorqv wuom-baamc nzaatv yie nyei m'zing. Yie nzaaux liuz ziouc mangc duqv buatc daaih aqv. Maaih deix Faa^li^si Mienh gorngv, Tengx m'zing mangc duqv buatc wuov laanh mienh maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih weic zuqc ninh maiv ei Dingh Gong Hnoi nyei leiz zoux. Mv baac maaih deix gorngv, Baamz zuiz nyei mienh hnangv haaix nor haih zoux naaiv deix mbuoqc horngh haic nyei jangx-hoc? Hnangv naaic ninh mbuo ziouc bun nqoi mi'aqv. Faa^li^si Mienh aengx naaic nzunc wuov dauh mienh, Ninh tengx meih nyei m'zing longx haih mangc duqv buatc wuov nyungc, meih gorngv ninh se haaix nyungc mienh? Wuov dauh mienh dau, Ninh zoux dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Zoux hlo nyei Yiutai Mienh corc maiv sienx ninh. Zinh ndaangc m'zing maengh ih zanc haih mangc duqv buatc. Ninh mbuo ziouc heuc ninh nyei diex maac daaih naaic ninh mbuo, Naaiv dauh mienh meih mbuo nyei dorn. Meih mbuo gorngv ninh yiem toi m'zing maengh dongh naaiv dauh fai? Wuov nyungc ninh ih zanc hnangv haaix nor haih mangc duqv buatc? Wuov dauh mienh nyei diex maac dau, Yie mbuo hiuv duqv ninh zoux yie mbuo nyei dorn, yaac hiuv duqv ninh cuotv seix daaih m'zing maengh mi'aqv. Mv baac yie mbuo maiv hiuv duqv ninh hnangv haaix nor haih mangc duqv buatc, yaac maiv hiuv duqv haaix dauh zorc ninh nyei m'zing njang. Meih mbuo ganh naaic gaax ninh maah! Ninh hlo aqv. Ninh ganh haih gorngv ninh ganh nyei jauv. Ninh nyei diex maac hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc ninh mbuo gamh nziex zoux hlo nyei Yiutai Mienh. Zoux hlo nyei wuov deix zungv gorngv liuz, haaix dauh nyiemc Yesu zoux Giduc, ninh mbuo oix zunc cuotv wuic dorngh. Weic naaiv ninh nyei diex maac cingx daaih gorngv, Ninh hlo aqv. Meih mbuo naaic gaax ninh ganh maah! Faa^li^si Mienh heuc m'zing maengh zorc longx wuov laanh mienh aengx daaih da'nyeic nzunc yaac mbuox ninh, Meih oix zuqc dorng jienv Tin-Hungh laengz meih kungx gorngv zien hnangv. Yie mbuo hiuv duqv zorc meih nyei m'zing wuov dauh se zuiz-mienh aqv. Wuov dauh mienh dau, Ninh zoux zuiz-mienh zeiz fai maiv zeiz, yie maiv hiuv. Yie kungx hiuv duqv yietc nyungc hnangv. Zinh ndaangc yie m'zing maengh, ih zanc yie haih mangc duqv buatc. Ninh mbuo aengx naaic, Ninh zoux haaix nyungc bun meih? Ninh hnangv haaix nor zorc meih nyei m'zing longx mangc duqv buatc? Ninh dau, Yie mbuox jiex meih mbuo, meih mbuo yaac maiv muangx. Meih mbuo weic haaix diuc aengx oix muangx nzunc? Meih mbuo yaac oix zoux ninh nyei sai-gorx fai? Ninh mbuo ziouc gorngv doqc ninh. Ninh mbuo gorngv, Meih zoux wuov dauh lov nyei sai-gorx. Yie mbuo zoux Mose nyei sai-gorx. Yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh caux Mose gorngv waac. Mv baac wuov dauh lov, yie mbuo liemh maiv hiuv duqv ninh yiem haaix daaih. Wuov dauh mienh dau, Naaiv za'gengh mbuoqc horngh haic. Meih mbuo maiv hiuv duqv ninh yiem haaix daaih, mv baac ninh zorc yie nyei m'zing mangc duqv buatc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh maiv muangx baamz zuiz mienh nyei waac, mv baac haaix dauh taaih Tin-Hungh, ei jienv ninh nyei eix zoux, ninh muangx wuov dauh. Yiem zeix lungh zeix ndau cuotv daaih taux ih zanc, maiv maaih haaix dauh haiz jiex maaih haaix dauh zorc yiemh toi m'zing maengh nyei mienh longx, haih mangc duqv buatc. Se gorngv naaiv dauh mienh maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih nor, ninh maiv haih zoux haaix nyungc. Zoux hlo nyei wuov deix dau, Meih zuiz-mienh cuotv seix daaix jienv zuiz hlo daaih, mv baac meih oix njaaux yie mbuo? Ninh mbuo ziouc zunc ninh cuotv wuic dorngh mi'aqv. Yesu haiz gorngv ninh mbuo zunc naaiv laanh mienh cuotv wuic dorngh, ninh ziouc mingh lorz buatc yaac naaic ninh, Meih sienx Baamh Mienh nyei Dorn fai? Wuov dauh mienh dau, Domh Gorx aah! Ninh dongh haaix dauh? Tov meih mbuox yie oc. Yie ziouc haih sienx ninh. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih buatc jiex ninh nyei, dongh ih zanc caux meih gorngv waac wuov dauh. Wuov dauh mienh gorngv, Ziouv aah! Yie sienx aqv. Ninh ziouc gueic njiec baaix Yesu. Yesu gorngv, Yie njiec baamh gen weic siemv zuiz, bun m'zing maengh nyei mienh haih mangc duqv buatc, yaac bun mangc duqv buatc wuov deix m'zing maengh mingh. Maaih deix Faa^li^si Mienh caux Yesu yiem wuov haiz ninh hnangv naaiv nor gorngv ziouc naaic, Hnangv naaic, yie mbuo yaac m'zing maengh nyei fai? Yesu dau, Se gorngv meih mbuo m'zing maengh nor, meih mbuo maiv maaih zuiz aqv. Mv baac meih mbuo gorngv, Yie mbuo mangc duqv buatc nyei. Hnangv naaic meih mbuo corc maaih zuiz. 10 zaang. Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh bieqc ba'gi yungh laatc, maiv yangh laatc gaengh bieqc, kungx nyorng yangh ganh norm dorngx bieqc, ninh zoux janx-zaqc nimc yungh caangv yungh hnangv. Mv baac yangh gaengh bieqc wuov dauh se goux ba'gi yungh nyei mienh. Zuov gaengh nyei mienh tengx ninh koi gaengh, ba'gi yungh yaac muangx ninh nyei qiex. Ninh ei dauh dauh ba'gi yungh nyei mbuox ziaux, ziouc dorh ninh mbuo cuotv laatc mingh, bungx ninh ganh nyei ba'gi yungh cuotv nzengc daaih. Ninh mingh ndaangc, ba'gi yungh yaac gan jienv ninh mingh, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv ninh nyei qiex. Ganh dauh mienh yungh maiv gan, kungx oix biaux hnangv, weic zuqc zieqv maiv duqv ninh nyei qiex. Yesu gorngv naaiv diuh waac-beiv mbuox ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv mengh baeqc eix leiz. Yesu ziouc aengx gorngv mbuox ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie se naaiv deix ba'gi yungh nyei laatc gaengh. Daaih ndaangc yie wuov deix yietc zungv zoux janx-zaqc nimc yungh caangv yungh hnangv, mv baac ba'gi yungh maiv muangx ninh mbuo. Yie se laatc gaengh. Haaix dauh yangh yie naaiv dauh gaengh bieqc, oix duqv Njoux yaac bieqc bieqc cuotv cuotv lorz nyanc. Janx-zaqc daaih kungx oix nimc oix daix, oix zoux mietc. Mv baac yie daaih weic bun baamh mienh duqv ziangh maengc, zungv oix bun ninh mbuo duqv dunh yunh nyei maengc. Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Goux ba'gi yungh longx wuov dauh nyunc weic ba'gi yungh siev ninh nyei maengc. Cingv daaih nyei gong-mienh, dongh maiv zeiz zien goux ba'gi yungh nyei ziouv, yungh yaac maiv zeiz ninh ganh nyei. Buatc hieh juv daaih ziouc guangc jienv biaux. Hieh juv ziouc betv, haeqv ba'gi yungh guanh biaux nzaanx nzengc. Cingv daaih nyei gong-mienh biaux mi'aqv, weic zuqc mienh kungx cingv ninh hnangv, ninh maiv nzauh yungh. Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yie hiuv duqv yie nyei ba'gi yungh. Yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv yie, hnangv Zaangc Diex hiuv duqv yie, yie yaac hiuv duqv Zaangc Diex. Yie yaac weic naaiv deix yungh siev yie nyei maengc. Yie aengx maaih deix ba'gi yungh se maiv zeiz yiem naaiv norm laatc nyei ba'gi yungh. Yie oix zuqc dorh ninh mbuo daaih. Ninh mbuo ziouc muangx yie nyei qiex, yaac caux naaiv deix benx yietc guanh. Maaih yietc dauh Ziouv goux ninh mbuo hnangv. Zaangc Diex hnamv yie weic zuqc yie siev yie ganh nyei maengc daic. Yie siev yie nyei maengc weic aengx duqv maengc nzuonx. Maiv maaih haaix dauh zorqv yie nyei maengc. Yie ganh siev yie nyei maengc. Yie maaih leiz siev yie nyei maengc, yaac maaih leiz aengx duqv yie nyei maengc nzuonx. Yie nyei Die paaiv yie hnangv naaiv nor zoux. Laaix naaiv deix waac Yiutai Mienh aengx bun nqoi mi'aqv. Maaih camv nyei gorngv, Ninh zuqc mienv muoqv, ninh butv ndin mi'aqv. Muangx ninh nyei waac zoux haaix nyungc laeh? Mv baac maaih deix gorngv, Haaix dauh zuqc mienv muoqv, maiv haih gorngv naaiv nyungc waac lorqc. Mienv haih bun m'zing maengh nyei mienh mangc duqv buatc nyei. Wuov zanc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiex houc zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei zipv se dongh gen hnoi. Yesu yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, Saa^lo^morn nyei Bingx Laangh Dorngx, jiex mingh jiex daaih nyei. Yiutai Mienh daaih gapv zunv ninh wuov yaac naaic, Meih oix bun yie mbuo hnyouv lunc taux haaix zanc? Se gorngv meih za'gengh Giduc, mbuox zaqc yie mbuo maah! Yesu dau, Yie mbuox jiex meih mbuo, meih mbuo yaac maiv sienx ni? Yie dengv yie nyei Die nyei mbuox zoux mbuoqc horngh nyei sic. Wuov deix sic tengx yie zoux zorng-zengx. Mv baac meih mbuo maiv sienx weic zuqc meih mbuo maiv zeiz yie nyei ba'gi yungh. Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Yie yaac hiuv duqv ninh mbuo. Ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Yie bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, yietc liuz maiv zuqc daic. Ninh mbuo yiem yie nyei buoz, maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Yie nyei Die zorqv ninh mbuo jiu bun yie. Die yaac gauh hlo jiex maanc muotc. Ninh mbuo yiem yie nyei Die nyei buoz, maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Yie caux yie nyei Die benx yietc dauh hnangv. Yiutai Mienh aengx zorqv la'bieiv oix zong Yesu haic aqv. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie ei yie nyei Die paaiv yie zoux kuv sic camv nyei bun meih mbuo buatc. Laaix haaix nzunc nyei kuv sic meih mbuo zorqv la'bieiv oix zong yie daic? Ninh mbuo dau, Yie mbuo maiv zeiz laaix meih zoux nyei kuv sic oix zong meih, se laaix meih ki Tin-Hungh. Meih se baamh mienh hnangv mv baac ceng meih ganh zoux Tin-Hungh. Yesu dau, Meih mbuo ganh nyei leiz-latc fiev jienv gorngv naaiv joux waac maiv zeiz? Tin-Hungh gorngv meih mbuo yietc zungv zoux zienh. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac yietc liuz maiv haih goiv yienc. Se gorngv zipv Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh, Tin-Hungh heuc zienh nor, wuov nyungc Zaangc Diex ginv daaih paaiv njiec baamh gen wuov dauh ni? Yie gorngv yie zoux Tin-Hungh nyei Dorn, meih mbuo weic haaix diuc gorngv yie ki Tin-Hungh? Se gorngv yie maiv ei yie nyei Die nyei za'eix zoux nor, maiv dungx sienx yie. Mv baac se gorngv yie ei jienv zoux, maiv gunv meih mbuo maiv sienx yie, meih mbuo corc oix zuqc sienx yie zoux nyei sic, meih mbuo ziouc haih hiuv duqv Zaangc Diex yiem yie gu'nyuoz, yie yaac yiem Zaangc Diex gu'nyuoz. Wuov deix mienh aengx oix zorqv Yesu, mv baac Yesu yiem ninh mbuo nyei buoz-ndiev biaux cuotv mi'aqv. Yesu aengx nzuonx wuov ngaanc ziqc Jor^ndaen Ndaaih, dongh zinh ndaangc Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov norm dorngx. Yiem caamx wuov, maaih mienh camv nyei daaih lorz ninh. Ninh mbuo gorngv, Yo^han maiv zoux jiex haaix nyungc mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Mv baac Yo^han gorngv haaix nyungc taux naaiv laanh mienh yietc zungv se zien nyei. Yiem wuov maaih mienh camv nyei ziouc sienx Yesu. 11 zaang. Maaih dauh mienh, mbuox heuc Laa^saa^latv, butv baengc mi'aqv. Ninh yiem Mbe^taa^ni Laangz, dongh Maa^li^yaa caux ninh nyei dorc, Maataa, yiem wuov norm laangz. Naaiv dauh Maa^li^yaa se dongh longc ndaang nyei youh dox Ziouv Yesu nyei zaux, yaac longc ninh ganh nyei mba'biei sortv. Butv baengc wuov dauh Laa^saa^latv se Maa^li^yaa nyei nauz. Maataa mbuo i muoz-sieqv ziouc bun waac mingh mbuox Yesu, Ziouv aah! Dongh meih hnamv wuov dauh butv baengc mi'aqv. Yesu haiz naaiv deix waac ninh gorngv, Laa^saa^latv butv naaiv norm baengc, mv baac setv mueiz ninh maiv daic. Ninh butv weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Naaiv norm baengc yaac oix bun mienh taaih Tin-Hungh nyei Dorn. Yesu hnamv haic Maataa mbuo i muoz-sieqv caux Laa^saa^latv. Ninh haiz mienh gorngv Laa^saa^latv butv jienv baengc aqv, mv baac ninh corc aengx yiem ninh yiem wuov norm dorngx i hnoi liuz, cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx, Mbuo aengx mingh Yu^ndie Saengv orqc. Sai-gorx mbuo dau, Sai-Diex aah! Jiex daaih maiv gaengh maaih ziex hnoi, yiem wuov nyei Yiutai Mienh oix zorqv la'bieiv zong meih niaa. Meih corc aengx oix mingh wuov? Yesu dau, Yietc hnoi maaih 12 norm ziangh hoc nyei njang maiv zeiz? Haaix dauh lungh hnoi zanc yangh jauv, ninh maiv ndiqv zuqc ndorpc, weic zuqc ninh mangc duqv buatc baamh gen nyei njang. Mv baac se gorngv ninh lungh muonz zanc yangh jauv nor, ninh ndiqv zuqc ndorpc weic zuqc maiv maaih njang ziux ninh. Yesu hnangv naaiv nor gorngv liuz, ninh aengx gorngv, Mbuo nyei doic, Laa^saa^latv, m'njormh mi'aqv. Mv baac yie oix mingh heuc ninh nyie daaih. Sai-gorx mbuo dau, Ziouv aah! Se gorngv ninh m'njormh nor, daix ninh haih longx aqv. Yesu gorngv nyei eix leiz se Laa^saa^latv daic mi'aqv. Mv baac sai-gorx mbuo laaic Laa^saa^latv kungx m'njormh hnangv. Yesu ziouc gorngv zaqc mbuox ninh mbuo, Laa^saa^latv daic mi'aqv. Mv baac weic tengx meih mbuo sienx yie, yie a'hneiv yie maiv duqv caux ninh yiem. Mbuo mingh ninh wuov orqc. Tomatv, dongh mienh heuc Sung Gu'nguaaz wuov dauh, gorngv mbuox yiem wuov nyei sai-gorx, Mbuo lomh nzoih gan jienv Sai-Diex mingh orqc. Mbuo ziouc duqv caux ninh daic. Yesu mingh taux Mbe^taa^ni Laangz wuov zanc, haiz mienh gorngv Laa^saa^latv zangx jienv duqv biei hnoi aqv. Mbe^taa^ni Laangz leih Ye^lu^saa^lem Zingh 3 kilo jauv nyei dorngx, laaix Maa^taa caux Maa^li^yaa nyei nauz daic. Yiutai Mienh camv nyei daaih mbienx ninh mbuo, tengx ninh mbuo jaiv nzauh. Maa^taa haiz gorngv Yesu daaih aqv, ninh ziouc cuotv mingh zipv. Mv baac Maa^li^yaa corc yiem wuov biauv. Maa^taa gorngv mbuox Yesu, Ziouv aah! Se gorngv meih yiem naaiv nor, yie nyei nauz maiv daic. Mv baac yie hiuv duqv ih zanc meih tengx Tin-Hungh tov haaix nyungc, Tin-Hungh oix bun wuov nyungc meih. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih nyei nauz aengx oix nangh daaih. Maa^taa dau, Zeiz nyei. Yie hiuv duqv taux nqa'haav laai wuov hnoi zuangx mienh nangh daaih wuov zanc, ninh yaac aengx nangh daaih. Yesu gorngv mbuox ninh, Yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx oix nangh daaih. Haaix dauh ziangh jienv yaac sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv daic. Naaiv meih sienx nyei fai? Maa^taa dau, Ziouv aah! Yie sienx nyei. Yie sienx meih za'gengh Me^si^yaa, Tin-Hungh nyei Dorn, dongh oix njiec daaih yiem naaiv baamh gen wuov dauh. Maa^taa hnangv naaiv nor gorngv liuz, ninh nzuonx mingh bingx jienv mbuox ninh nyei nziex, Maa^li^yaa, Sai-Diex taux daaih aqv. Ninh heuc meih mingh dangh. Maa^li^yaa haiz naaiv deix waac ziouc siepv nyei mingh Yesu wuov. Wuov zanc Yesu maiv gaengh bieqc laangz, corc yiem Maa^taa buangh ninh wuov norm dorngx. Yiem biauv mbienx Maa^li^yaa tengx ninh jaiv nzauh wuov deix mienh buatc Maa^li^yaa huaang jienv jiez sin cuotv, ninh mbuo ziouc gan jienv mingh, laaic ninh mingh wuov zouv nyiemv mv bei. Maa^li^yaa mingh taux Yesu wuov, yietv buatc ziouc gueic njiec ninh nyei zaux ga'hlen yaac gorngv, Ziouv aah! Se gorngv meih yiem naaiv, yie nyei nauz maiv daic. Yesu buatc Maa^li^yaa nyiemv, gan Maa^li^yaa daaih wuov deix mienh yaac nyiemv, ninh ziouc haiz hnyouv mun haic, nzauh haic. Yesu naaic ninh mbuo, Meih mbuo dorh ninh mingh zaangc haaix? Ninh mbuo dau, Ziouv aah! Daaih mangc maah! Yesu ziouc nyiemv. Wuov deix mienh gorngv, Mangc gaax, ninh ndongc naaic hnamv Laa^saa^latv. Mv baac maaih deix gorngv, Ninh bun m'zing maengh nyei mienh haih mangc duqv buatc. Wuov nyungc ninh maiv haih bun naaiv dauh mienh maiv zuqc daic fai? Yesu aengx haiz hnyouv mun, nzauh haic, ziouc mingh wuov zouv. Wuov norm zouv se mbaengx-kuotv, maaih kuaaiv la'bieiv hlo nyei mbaeqc jienv kuotv ndaangc. Yesu gorngv, Tui nqoi la'bieiv maah! Daic wuov dauh Laa^saa^latv nyei dorc, Maa^taa, gorngv mbuox Yesu, Ziouv aah! Zangx jienv duqv biei hnoi aqv. Daix zueiz haic. Yesu gorngv mbuox ninh, Yie mbuox jiex meih maiv zeiz? Se gorngv meih sienx, meih oix duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Wuov deix mienh ziouc tui nqoi la'bieiv. Yesu cau hmien mangc gu'nguaaic lungh gorngv, Aa Die aah! Yie laengz zingh weic zuqc Die muangx yie nyei waac. Yie hiuv duqv Die haaix zanc yaac muangx yie. Mv baac yie hnangv naaiv nor gorngv se weic bun souv ga'hlen naaiv deix mienh sienx se dongh Die paaiv yie daaih. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, ninh qiex hlo nyei heuc jienv gorngv, Laa^saa^latv aah! Cuotv daaih maah! Daic mingh wuov laanh mienh ziouc cuotv daaih aqv. Ninh nyei buoz-zaux corc maaih ndie nzenc jienv, hmien yaac maaih ndie buang jienv. Yesu mbuox ninh mbuo, Nqongh tengx ninh jaiv nqoi bungx ninh maah! Daaih mbienx Maa^li^yaa wuov deix Yiutai Mienh buatc Yesu zoux naaiv deix sic ziouc maaih mienh camv nyei sienx ninh, Mv baac maaih deix nzuonx mingh gorngv nzengc Yesu zoux nyei jauv-louc bun Faa^li^si Mienh muangx. Naaiv deix Faa^li^si Mienh caux domh sai mienh ziouc heuc gunv sic wuic nyei mienh gapv zunv caangh laangh. Ninh mbuo gorngv, Aa, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Naaiv laanh mienh zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc camv haic. Se gorngv mbuo sueih ninh hnangv naaiv zoux jienv mingh, mienh ziouc sienx ninh nzengc aqv. Hnangv naaic, Lomaa jien oix bangc naaiv norm qangx zoux waaic mbuo zaangc Tin-Hungh nyei biauv, yaac zoux waaic mbuo nyei fingx. Naaiv guanh mienh maaih dauh mbuox heuc Kaa^yaa^fatv, dongh wuov hnyangx ninh zoux gauh hlo jiex wuov dauh domh sai mienh. Kaa^yaa^fatv gorngv, Meih mbuo maiv hiuv duqv haaix nyungc. Meih mbuo maiv hiuv fai? Bun yietc dauh mienh daic div baeqc fingx se gauh longx yietc fingx mienh zuqc mietc nzengc. Kaa^yaa^fatv gorngv naaiv deix waac se maiv zeiz ei ninh ganh nyei hnyouv hnamv cuotv daaih gorngv, weic zuqc wuov hnyangx ninh zoux hlo jiex wuov dauh domh sai mienh ziouc gorngv zinh hoz waac, gorngv Yesu oix zuqc weic yietc fingx Yiutai Mienh daic, yaac maiv zeiz weic wuov fingx daic hnangv. Ninh yaac daic weic bun yiem nzaanx wuov deix yietc zungv Tin-Hungh nyei naamh nyouz gapv zunv daaih zoux yietc guanh. Yiem naaic hnoi daaih, zoux hlo nyei Yiutai Mienh jiez gorn daav za'eix daix Yesu. Weic naaiv Yesu maiv hnangv zinh ndaangc dorng zuangx youh Yu^ndie Saengv bun Yiutai Mienh buatc. Ninh mingh norm laangz heuc E^faa^im, nitv deic-bung-huaang fatv nyei, caux ninh nyei sai-gorx mbuo yiem wuov. Aav lamh deix taux Yiutai Mienh jiex Tin-Hungh Siex Maengc Zipv, mienh camv yiem faam-bung feix louc mingh Ye^lu^saa^lem Zingh weic ei jienv leiz saax uix cingx daaih jiex zipv. Ninh mbuo yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv-hlen lorz Yesu laanh naaic laanh, Aa, meih hnangv haaix nor hnamv daix ninh maiv daaih naaiv jiex zipv saah? Wuov zanc domh sai mienh caux Faa^li^si Mienh jaa ziangx waac mbuox jiex zipv nyei mienh, Haaix dauh buatc Yesu oix zuqc mingh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo ziouc haih mingh zorqv. 12 zaang. Tin-Hungh Siex Maengc Zipv maiv gaengh taux. Zinh ndaangc juqv hnoi Yesu mingh Mbe^taa^ni Laangz, dongh daic mingh Yesu bun nangh daaih wuov dauh Laa^saa^latv yiem nyei laangz. Yiem wuov ninh mbuo mbenc donx hnaangx houc Yesu. Maa^taa liuc leiz ninh mbuo. Laa^saa^latv yaac caux Yesu mbuo juangc dieh nyanc hnaangx. Wuov zanc Maa^li^yaa zorqv 12 lungz zien haic, jaaix haic nyei naa^ndaa youh ndaang doz Yesu nyei zaux, aengx longc ninh ganh nyei mba'biei sortv. Youh nyei qiex ndaang buangv yietc norm biauv. Maaih dauh Yesu nyei sai-gorx, Yu^ndaatc I^saa^kaa^li^otc, dongh oix maaic Yesu wuov dauh ziouc gorngv, Zoux haaix nyungc maiv dorh naaiv deix youh mingh maaic duqv nyaanh daaih bun mienh jomc mienh? Naaiv funx daaih horpc 300 hnoi nyei gong-zinh niaa. Yu^ndaatc hnangv naaiv nor gorngv se maiv zeiz ninh maaih hnyouv korv-lienh mienh jomc mienh, se weic zuqc ninh ganh zoux janx-zaqc. Ninh tengx goux Yesu mbuo nyei domh zuangx nyaanh mbuoqc, mv baac ninh ganh yaac pinx nyaanh cuotv. Yesu gorngv, Maiv dungx gorngv ninh maah! Ninh maaih nyei sueih ninh liouh taux biopv nyei wuov norm hnoi. Meih mbuo haaix zanc maaih mienh jomc mienh caux meih mbuo yiem, mv baac meih mbuo maiv duqv yie caux meih mbuo yietc liuz yiem. Maaih Yiutai Mienh camv haiz gorngv Yesu yiem Mbe^taa^ni Laangz ziouc mingh wuov. Ninh mbuo mingh maiv zeiz kungx lorz Yesu hnangv, ninh mbuo yaac oix mangc daic mingh. Yesu bun nangh daaih wuov dauh Laa^saa^latv. Domh sai mienh mbuo ziouc daav za'eix oix liemh Laa^saa^latv daix, weic zuqc ninh nyei sic cuotv daaih bun mienh camv guangc jienv domh sai mienh sienx Yesu. Da'nyeic hnoi daaih jiex zipv wuov deix zuangx mienh haiz gorngv Yesu daaih aav lamh taux Ye^lu^saa^lem, ninh mbuo ziouc nanv jienv ndau-normh cuotv mingh zipv, yaac heuc jienv gorngv, Ho^saa^naa! Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dengv Ziouv nyei mbuox daaih wuov dauh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun I^saa^laa^en Mienh nyei Hungh Diex. Yesu lorz duqv dauh Maa^li Caan, ziouc geh jienv daaih, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Si^on Zingh aah! Maiv dungx gamh nziex. Meih nyei Hungh Diex geh jienv Maa^li Caan daaih. Daauh dangh Yesu nyei sai-gorx mbuo maiv mengh baeqc naaiv deix jauv. Mv baac Yesu daic, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, taaih ninh zoux hlo. Ninh mbuo cingx daaih jangx zuqc maaih joux waac fiev jienv Ging-Sou hnangv naaiv nor gorngv taux Yesu, yaac jangx zuqc mienh hnangv naaiv nor zoux weic Yesu. Buatc Yesu heuc Laa^saa^latv yiem zouv nangh cuotv daaih, wuov deix zuangx mienh zoux zorng-zengx gorngv nzengc naaiv deix jauv-louc, weic zuqc zuangx mienh haiz gorngv Yesu zoux naaiv nzunc mbuoqc horngh nyei jangx-hoc, ninh mbuo ziouc mingh zipv. Faa^li^si Mienh ziouc laanh mbuox laanh, Mangc maah! Mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc. Lungh ndiev mienh gan nzengc ninh mi'aqv. Mingh Ye^lu^saa^lem Zingh jiex Tin-Hungh Siex Maengc Zipv wuov zanc, maaih deix janx-gikc yaac gan jienv mingh zaangc Tin-Hungh. Naaiv deix janx daaih lorz Filipv, dongh yiem Gaa^li^li Saengv, Mbetc^sai^ndaa Mungv daaih wuov dauh sai-gorx, gorngv mbuox ninh, Domh Gorx aac, yie mbuo oix buangh Yesu oc. Filipv ziouc mingh mbuox An^ndaa^lu. Ninh mbuo i dauh ziouc mingh mbuox Yesu. Yesu dau ninh mbuo, Ih zanc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, duqv njang-laangc nyei ziangh hoc zungv taux aqv. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, maaih yietc norm cuqv maiv zuangx njiec ndau huv mingh nor, m'daaih dongh wuov nduqc norm cuqv hnangv. Mv baac se gorngv zuangx njiec ndau huv mingh, ziouc cuotv daaih duqv camv aqv. Haaix dauh kungx hnamv ninh ganh nyei maengc, wuov dauh ziouc zuqc guangc ninh nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv korv-fiqv ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc goux jienv ninh nyei maengc taux duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh oix tengx yie zoux bou, oix zuqc gan jienv yie mingh. Yie yiem haaix, bou ziouc caux yie yiem wuov. Haaix dauh zoux yie nyei bou, yie nyei Die oix taaih ninh. Ih zanc yie hnyouv nzauh haic. Yie oix zuqc hnangv haaix nor gorngv ni? Oix zuqc gorngv, Aa Die aah! Tov Die njoux yie maiv zuqc buangh naaiv deix kouv nyei sic fai? Maiv zeiz. Yie daaih weic oix zuqc siouc naaiv nyungc kouv. Aa Die aah! Tov bun mienh taaih Die nyei mbuox. Aengx maaih qiex yiem wuov lungh mbui gorngv, Yie bun mienh taaih liuz aqv, corc aengx oix bun ninh mbuo taaih. Souv jienv wuov nyei zuangx mienh haiz wuov nyungc qiex mbui. Maaih deix gorngv, Mba'ong mbui. Maaih deix gorngv, Fin-mienh caux ninh gorngv waac. Mv baac Yesu mbuox ninh mbuo, Naaiv deix qiex mbui se weic meih mbuo, maiv zeiz weic yie. Ih zanc taux ziangh hoc Tin-Hungh oix dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Gunv baamh gen wuov dauh yaac oix zuqc zunc cuotv. Yie yiem ndau zuqc mienh liepc faaux hlang wuov zanc, yie oix yuoqc dauh dauh mienh daaih lorz yie. Yesu hnangv naaiv nor gorngv weic bun mienh hiuv duqv ninh oix zuqc hnangv haaix nor daic. Zuangx mienh gorngv, Leiz-latc mbuox nyei mbuo, Giduc oix yietc liuz yiem. Wuov nyungc meih hnangv haaix nor haih gorngv Baamh Mienh nyei Dorn oix zuqc mienh liepc faaux hlang? Naaiv dauh Baamh Mienh nyei Dorn dongh haaix dauh? Yesu mbuox ninh mbuo, Njang aengx caux meih mbuo yiem douc hnangv. Corc maaih njang nyei ziangh hoc gaanv jienv yangh jauv mingh aqv. M'nziex hmuangx oix daaih ormx jienv. Haaix dauh yiem hmuangx yangh jauv, wuov dauh maiv hiuv duqv ninh mingh haaix. Maaih njang nyei ziangh hoc meih mbuo oix zuqc sienx kaux njang, meih mbuo ziouc benx yiem njang nyei mienh. Gorngv liuz naaiv deix waac, Yesu cuotv mingh bingx ninh mbuo mi'aqv. Maiv gunv Yesu zoux mbuoqc horngh haic nyei jangx hoc ndongc haaix camv bun Yiutai Mienh buatc, ninh mbuo corc maiv sienx ninh. Hnangv naaiv weic bun Tin-Hungh nyei douc waac mienh, I^saa^yaa, nyei waac cuotv daaih doix nzengc. I^saa^yaa gorngv, Ziouv aah! Maaih haaix dauh sienx yie mbuo zunh nyei waac? Ziouv bun haaix dauh duqv buatc ninh nyei domh qaqv? Weic naaiv ninh mbuo maiv haih sienx, weic zuqc I^saa^yaa aengx gorngv, Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei m'zing maengh, yaac bun ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc, nzauh heix ninh mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc, ninh mbuo nyei hnyouv haih mengh baeqc. Ninh mbuo ziouc huin nzuonx daaih lorz yie, bun yie zorc longx ninh mbuo. I^saa^yaa hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc ninh duqv buatc Yesu nyei njang-laangc yaac gorngv taux ninh. Maaih zoux hlo nyei Yiutai Mienh camv nyei sienx Yesu, mv baac ninh mbuo maiv dorng zuangx nyiemc weic zuqc ninh mbuo gamh nziex Faa^li^si Mienh oix zunc ninh mbuo cuotv wuic dorngh. Ninh mbuo a'hneiv mienh ceng ninh mbuo gauh camv duqv Tin-Hungh ceng. Yesu longc qiex hlo nyei aengx gorngv, Haaix dauh sienx yie, maiv daan sienx yie hnangv, ninh yaac sienx paaiv yie daaih wuov dauh. Haaix dauh buatc yie, yaac buatc paaiv yie daaih wuov dauh. Yie daaih bieqc baamh gen weic zoux norm njang. Haaix dauh sienx yie, maiv zuqc yiem hmuangx gu'nyuoz. Haaix dauh haiz yie nyei waac yaac maiv ei jienv zoux, yie maiv siemv ninh nyei zuiz. Yie daaih maiv zeiz oix siemv baamh mienh nyei zuiz. Yie daaih weic njoux ninh mbuo. Mv baac haaix dauh nqemh yie, maiv muangx yie nyei waac, maaih nyungc oix siemv ninh nyei zuiz. Taux nqa'haav laai wuov hnoi yie gorngv nyei waac oix siemv ninh nyei zuiz, weic zuqc yie nyei waac maiv zeiz ei yie ganh nyei hnyouv hnamv cuotv daaih gorngv. Zaangc Diex paaiv yie daaih mbuox yie gorngv haaix nyungc yaac oix zuqc hnangv haaix nor gorngv. Yie hiuv duqv ninh nyei lingc haih bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv yie gorngv nyei waac yietc zungv se ei yie nyei Die mbuox yie gorngv. 13 zaang. Tin-Hungh Siex Maengc Zipv Zinh Ndaangc wuov hnoi, Yesu hiuv duqv ninh oix zuqc leih baamh gen nzuonx Zaangc Diex wuov nyei ziangh hoc taux aqv. Yesu hnamv yiem baamh gen sienx ninh wuov deix mienh, yaac bun ninh mbuo hiuv duqv ninh hnamv taux daauh taux mueiz. Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo nyanc lungh hmuangx wuov zanc, Saadaan Zungv nduov liuz Simon, I^saa^kaa^li^otc nyei dorn, Yu^ndaatc, bun ninh hnamv cuotv oix maaic Yesu. Yesu hiuv duqv Zaangc Diex zorqv maanc muotc jiu bun yiem ninh nyei buoz-ndiev, yaac hiuv duqv ninh yiem Tin-Hungh daaih aengx oix nzuonx taux Tin-Hungh wuov. Ninh ziouc yiem wuov dieh jiez sin daaih jaiv ga'nyiec wuov yiemc lui, zorqv sic-jauv sai jienv, yaac zorqv wuom dox jienv bunh, njiec buoz tengx sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Nzaaux liuz, ninh longc sai jienv wuov koiv sic-jauv sortv nqaai. Nzaaux taux Simon Bide. Bide gorngv, Ziouv aah! Meih oix nzaaux yie nyei zaux? Yesu dau, Yie ih zanc hnangv naaiv nor zoux, meih maiv mengh baeqc. Mv baac maaih hnoi meih ziouc hiuv duqv aqv. Bide gorngv, Yie yietc liuz maiv bun meih nzaaux yie nyei zaux. Yesu dau, Se gorngv yie maiv nzaaux meih nyei zaux nor, yangh naaiv jiex meih caux yie maiv maaih meih nyei buonc aqv. Simon Bide dau, Ziouv aah! Wuov nyungc, maiv daan nzaaux yie nyei zaux hnangv, liemh yie nyei buoz caux m'nqorngv nzaaux maah! Yesu gorngv, Haaix dauh nzaaux liuz sin, se cing-nzengc aqv. Maiv zuqc aengx nzaaux, kungx oix zuqc nzaaux zaux hnangv. Meih mbuo se cing-nzengc nyei, mv baac meih mbuo maaih dauh maiv cing-nzengc. Yesu hiuv duqv haaix dauh oix maaic ninh cingx daaih gorngv, Meih mbuo maaih dauh maiv cing-nzengc. Yesu nzaaux liuz sai-gorx mbuo nyei zaux, ninh aengx zorqv ninh nyei lui zuqv jienv mingh zueiz ninh nyei dorngx. Ninh naaic sai-gorx mbuo, Yie hnangv naaiv nor zoux bun meih mbuo, meih mbuo mengh baeqc nyei fai? Meih mbuo heuc yie zoux sai-diex yaac zoux Ziouv. Meih mbuo gorngv duqv horpc nyei weic zuqc yie za'gengh zeiz aqv. Yie zoux meih mbuo nyei Ziouv yaac zoux meih mbuo nyei sai-diex, tengx meih mbuo nzaaux liuz zaux. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc laanh tengx laanh nzaaux zaux. Yie zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Yie hnangv haaix nor tengx meih mbuo zoux liuz, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, bou maiv gauh hlo ziouv. Paaiv mingh nyei mienh maiv gauh hlo paaiv ninh mingh wuov dauh. Ih zanc meih mbuo hiuv duqv naaiv deix jauv. Se gorngv meih mbuo ei jienv zoux ziouc maaih njien-youh aqv. Yie maiv zeiz gorngv taux meih mbuo yietc zungv. Yie ginv daaih wuov deix yie hiuv nyei, mv baac sic oix cuotv daaih doix naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv, Nyanc yie nyei hnaangx wuov dauh mbienv hnyouv caux yie doix dekc. Sic maiv gaengh cuotv yie jaa-ndaangc mbuox meih mbuo. Sic cuotv wuov zanc meih mbuo ziouc sienx yie se yietc liuz ziangh jienv wuov dauh. Yie mbuox zien meih mbuo, haaix dauh zipv yie paaiv mingh wuov dauh, ninh yaac zipv yie. Haaix dauh zipv yie, ninh yaac zipv paaiv yie daaih wuov dauh aqv. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, ninh haiz hnyouv mun haic, nzauh haic, ziouc gorngv, Yie mbuox zien meih mbuo, meih mbuo maaih dauh oix maaic yie. Sai-gorx mbuo, meih mangc yie, yie mangc meih, hnamv maiv hiuv Yesu gorngv zuqc haaix dauh. Maaih dauh sai-gorx, dongh Yesu hnamv wuov dauh, zueiz nitv Yesu. Simon Bide ziouc hnaqv m'nqorngv mbuox wuov dauh sai-gorx, Naaic gaax, ninh gorngv haaix dauh? Wuov dauh sai-gorx ziouc ndeng mingh gauh faatv deix naaic Yesu, Ziouv aah! Meih gorngv haaix dauh? Yesu dau, Yie guoqv aax njuov bun haaix dauh, se dongh wuov dauh aqv. Yesu ziouc guoqv aax njuov bun Simon, I^saa^kaa^li^otc nyei dorn, Yu^ndaatc. Yu^ndaatc zipv njuov wuov zanc, Saadaan bieqc ninh nyei hnyouv mi'aqv. Yesu gorngv mbuox Yu^ndaatc, Meih oix zoux haaix nyungc, Gaanv mingh zoux aqv. Juangc dieh nyei mienh maiv maaih haaix dauh mengh baeqc Yesu weic haaix diuc hnangv naaiv nor gorngv, weic zuqc Yu^ndaatc goux nyaanh mbuoqc. Maaih deix laaic Yesu heuc ninh mingh maaiz jiex zipv qiemx longc nyei ga'naaiv, fai dorh nyaanh mingh bun mienh jomc mienh. Yu^ndaatc nyanc liuz naaiv aax njuov, ziouc mingh mi'aqv. Wuov zanc yaac hmuangx aqv. Yu^ndaatc cuotv mingh, Yesu gorngv, Ih zanc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, duqv njang-laangc. Tin-Hungh yaac weic yie, Baamh Mienh nyei Dorn, duqv njang-laangc. Se gorngv Tin-Hungh weic yie duqv njang-laangc, Tin-Hungh yaac oix bun yie duqv njang-laangc yaac liemh zeih duqv. Yie nyei fu'jueiv aac, yie aengx caux meih mbuo yiem hitv hnangv. Meih mbuo oix lorz yie mv baac hnangv yie mbuox jiex wuov deix zoux hlo nyei Yiutai Mienh nor, ih zanc yie aengx gorngv mbuox meih mbuo, yie mingh nyei dorngx meih mbuo maiv haih mingh. Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo, laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Simon Bide naaic Yesu, Ziouv aah! Meih oix mingh haaix? Yesu dau, Yie mingh nyei dorngx ih zanc meih gan yie mingh maiv duqv, mv baac nqa'haav meih oix gan yie mingh. Bide naaic, Ziouv aah! Yie weic haaix diuc ih zanc maiv haih gan meih mingh? Yie nyunc weic meih siev maengc daic. Yesu dau, Meih za'gengh nyunc weic yie siev maengc daic fai? Yie gorngv zaqc mbuox meih, jai zungv maiv gaengh nqaaix, meih maiv nyiemc yie buo nzunc. 14 zaang. Yesu aengx gorngv, Maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem, yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Yie oix mingh nyei dorngx wuov diuh jauv meih mbuo yaac hiuv nyei. Tomatv gorngv mbuox ninh, Ziouv aah! Yie mbuo maiv hiuv duqv meih mingh haaix. Yie mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv jauv mingh? Yesu dau, Yie se dongh mingh Tin-Hungh wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc wuov dauh. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Se gorngv meih mbuo za'gengh hiuv duqv yie, meih mbuo ziouc hiuv duqv yie nyei Die. Yangh naaiv jiex meih mbuo hiuv duqv ninh, meih mbuo yaac buatc jiex ninh. Filipv gorngv mbuox Yesu, Ziouv aah! Tov meih bun yie mbuo buatc Zaangc Diex oc. Buatc liuz yie mbuo hnyouv nqaai aqv. Yesu gorngv, Filipv aah! Yie caux meih mbuo yiem lauh haic aqv. Meih corc maiv gaengh hiuv duqv yie fai? Haaix dauh buatc jiex yie, se buatc jiex Zaangc Diex. Hnangv naaiv meih weic haaix diuc gorngv, Tov bun yie mbuo buatc Zaangc Diex? Meih corc maiv sienx fai? Yie yiem Zaangc Diex gu'nyuoz, Zaangc Diex yiem yie gu'nyuoz. Yie caux meih mbuo gorngv naaiv deix waac maiv zeiz yie ganh hnamv cuotv daaih gorngv. Zaangc Diex yiem yie gu'nyuoz zoux ninh ganh nyei gong. Meih mbuo oix zuqc sienx yie yiem Zaangc Diex gu'nyuoz, Zaangc Diex yaac yiem yie gu'nyuoz. Maiv zei aeqv, oix zuqc weic yie zoux nyei sic sienx. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, Haaix dauh sienx kaux yie, wuov dauh oix zoux hnangv yie zoux nor. Ninh zoux nyei sic zungv oix zoux gauh hlo jiex yie nyei, weic zuqc yie mingh Zaangc Diex wuov. Meih mbuo dengv yie nyei mbuox tov haaix nyungc, yie zungv oix zoux wuov nyungc. Hnangv naaiv Zaangc Diex weic ninh nyei Dorn oix duqv mienh taaih. Se gorngv meih mbuo dengv yie nyei mbuox tov haaix nyungc, yie zungv oix zoux wuov nyungc. Se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Yie oix tengx Zaangc Diex tov, ninh ziouc oix bun ganh dauh daaih tengx meih mbuo, caux meih mbuo yietc liuz yiem. Naaiv dauh se Singx Lingh, dongh bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh. Baamh mienh maiv haih zipv ninh, weic zuqc baamh mienh mangc maiv buatc ninh, yaac maiv hiuv duqv ninh. Mv baac meih mbuo hiuv duqv ninh nyei, weic zuqc ninh caux meih mbuo yiem, yaac yiem meih mbuo nyei hnyouv. Yie maiv guangc meih mbuo benx guh hanh dorn. Yie aengx oix daaih lorz meih mbuo. Maiv lauh baamh mienh maiv buatc yie, mv baac meih mbuo oix duqv buatc yie, weic zuqc yie ziangh jienv, meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv. Taux wuov hnoi meih mbuo ziouc hiuv duqv yie yiem yie nyei Die gu'nyuoz. Meih mbuo yaac yiem yie gu'nyuoz, yie yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz. Haaix dauh zipv yie nyei lingc yaac ei jienv zoux, dongh wuov dauh hnamv yie. Haaix dauh hnamv yie, yie nyei Die yaac hnamv ninh. Yie yaac hnamv ninh yaac oix bun ninh hiuv duqv yie. Yu^ndaatc, maiv zeiz maaic Yesu wuov dauh Yu^ndaatc I^saa^kaa^li^otc naaic Yesu, Ziouv aah! Meih weic haaix diuc gorngv meih oix bun yie mbuo hiuv duqv meih mv baac maiv bun baamh mienh hiuv duqv meih? Yesu dau ninh, Haaix dauh hnamv yie ziouc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux. Yie nyei Die ziouc hnamv ninh. Yie caux yie nyei Die yaac oix daaih lorz ninh, caux ninh yiem. Haaix dauh maiv hnamv yie ziouc maiv ei yie njaaux nyei waac zoux. Meih mbuo haiz yie gorngv liuz naaiv deix waac, maiv zeiz yie ganh hnamv cuotv daaih gorngv. Se Zaangc Diex, dongh paaiv yie daaih wuov dauh nyei waac. Yie corc caux meih mbuo yiem nyei ziangh hoc, yie gorngv nzengc naaiv deix waac mbuox meih mbuo. Tengx mienh wuov dauh, dongh Zaangc Diex oix dengv yie nyei mbuox paaiv daaih wuov dauh Singx Lingh, oix njaaux nyungc-nyungc meih mbuo yaac oix bun meih mbuo haih jangx duqv yie mbuox jiex nyei yietc zungv. Yie liouh baengh orn bun meih mbuo. Se yie ganh nyei baengh orn. Yie hnangv haaix nor bun se maiv hnangv baamh gen bun. Maiv dungx hnyouv huaang, hnyouv nzauh, maiv dungx gamh nziex. Meih mbuo haiz yie gorngv jiex, yie oix zuqc leih nqoi meih mbuo. Mv baac yie aengx oix daaih lorz meih mbuo. Se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo oix zuqc a'hneiv yie mingh Zaangc Diex wuov, weic zuqc Zaangc Diex gauh hlo jiex yie. Naaiv deix sic maiv gaengh cuotv yie jaa-ndaangc mbuox ziangx meih mbuo. Zuov naaiv deix sic cuotv meih mbuo ziouc sienx aqv. Yangh naaiv jiex yie maiv duqv caux meih mbuo gorngv waac camv, weic zuqc gunv baamh gen wuov dauh oix daaih. Ninh maiv maaih hatc maaz gunv yie. Mv baac weic bun baamh mienh hiuv duqv yie hnamv Zaangc Diex, yie ziouc ei nzengc ninh mbuox nyei waac zoux. Jiez sin daaih, mbuo mingh aqv. 15 zaang. Yie se zien a'ngunc hmei. Yie nyei Die zoux goux huingx wuov dauh. Haaix diuh nquaah ziangh jienv yie yaac maiv ziangh biouv nor, ninh pitv guangc. Haaix diuh nquaah ziangh biouv, Ninh aengx daav nqoi dueiv bun ziangh biouv gauh gitv. Yie njaaux nyei waac se hnangv daav hmei nquaah dueiv nor, liuc leiz meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo oix zuqc ziangh jienv yie, yie ziouc ziangh jienv meih mbuo. Hmei nquaah maiv ziangh hmei maac, nquaah maiv haih ziangh biouv. Meih mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv maiv ziangh jienv yie nor, meih mbuo maiv haih ziangh biouv. Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv aqv. Meih mbuo leih nqoi yie nor, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Haaix dauh maiv ziangh jienv yie, ziouc hnangv diuh hmei nquaah zuqc pitv guangc, nqaai mingh yaac zuqc nzaaux daaih dapv douz-nzauc, buov guangc mingh. Se gorngv meih mbuo ziangh jienv yie, yie nyei waac yaac ziangh jienv meih mbuo, meih mbuo tov haaix nyungc meih mbuo ziouc duqv wuov nyungc aqv. Se gorngv meih mbuo ziangh biouv gitv, meih mbuo ziouc bun mienh taaih yie nyei Die. Hnangv naaic meih mbuo ziouc benx yie nyei sai-gorx. Zaangc Diex hnangv haaix nor hnamv yie, yie yaac hnangv wuov nor hnamv meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc zoux bun yie zanc-zanc hnamv meih mbuo. Se gorngv meih mbuo ei jienv yie nyei lingc zoux, yie ziouc zanc-zanc hnamv meih mbuo, hnangv yie ei jienv yie nyei Die nyei lingc zoux, ninh ziouc zanc-zanc hnamv yie. Naaiv deix waac yie mbuox meih mbuo, bun meih mbuo haih duqv yie nyei njien-youh, yaac njien-youh taux daauh. Yie nyei lingc se hnangv naaiv: Laanh oix zuqc hnamv laanh, hnangv yie hnamv meih mbuo wuov nor. Maiv maaih haaix dauh haih hnamv ninh nyei gorx-youz gauh camv jiex naaiv, se mienh weic ninh nyei gorx-youz siev maengc daic. Se gorngv meih mbuo ei jienv yie mbuox nyei waac zoux, meih mbuo ziouc zoux yie nyei gorx-youz aqv. Yangh naaiv jiex, yie maiv heuc meih mbuo zoux bou, weic zuqc bou maiv hiuv duqv ninh nyei ziouv zoux haaix nyungc. Ih zanc yie heuc meih mbuo zoux yie nyei gorx-youz, weic zuqc yie nyei Die mbuox haaix nyungc yie, yie mbuox nzengc meih mbuo mi'aqv. Maiv zeiz meih mbuo ginv yie, se yie ginv meih mbuo. Yie paaiv meih mbuo cuotv mingh ziangh biouv camv, dongh yietc liuz maiv haih waaic nyei biouv. Hnangv naaiv meih mbuo dengv yie nyei mbuox tengx Zaangc Diex tov haaix nyungc, ninh ziouc ceix wuov nyungc bun meih mbuo. Naaiv se yie nyei lingc: Laanh oix zuqc hnamv laanh. Se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, meih mbuo oix zuqc jangx jienv ninh mbuo nzorng yie ndaangc. Se gorngv meih mbuo guei baamh gen, baamh mienh oix hnamv meih mbuo hnangv hnamv caux ninh mbuo guei baamh gen wuov deix. Mv baac meih mbuo maiv guei baamh gen. Yie ginv meih mbuo cuotv daaih. Weic naaiv baamh mienh nzorng meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc jangx jienv yie mbuox jiex meih mbuo naaiv deix waac. Bou maiv gauh hlo ziouv. Se gorngv mienh zoux doqc bun yie, ninh mbuo yaac oix zoux doqc bun meih mbuo. Se gorngv ninh mbuo ei jienv yie njaaux nyei waac, ninh mbuo ziouc ei jienv meih mbuo nyei waac. Laaix meih mbuo zoux yie nyei mienh, meih mbuo zuqc mienh zoux nyungc-nyungc doqc bun meih mbuo, weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv paaiv yie daaih wuov dauh. Se gorngv yie maiv daaih njaaux jiex ninh mbuo, ninh mbuo maiv maaih zuiz. Mv baac ih zanc ninh mbuo maiv maaih dorngx jaiv zuiz aqv. Haaix dauh nzorng yie, yaac nzorng yie nyei Die. Se gorngv yie maiv daaih yiem ninh mbuo mbu'ndongx zoux mienh maiv gaengh zoux jiex nyei sic nor, ninh mbuo ziouc maiv maaih zuiz. Mv baac Ih zanc ninh mbuo duqv buatc liuz yie zoux nyei sic, ninh mbuo corc nzorng yie, yaac nzorng yie nyei Die. Naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix nzengc fiev jienv ninh mbuo nyei leiz-latc naaiv deix waac. Ninh mbuo nzorng yie yaac maiv maaih gorn-baengx. Yie oix paaiv tengx mienh wuov dauh daaih lorz meih mbuo. Ninh yiem Zaangc Diex wuov daaih, dongh ninh bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh Singx Lingh. Ninh daaih ziouc tengx yie zoux zorng-zengx. Meih mbuo yaac oix zuqc tengx yie zoux zorng-zengx, weic zuqc yiem gorn taux ih zanc meih mbuo caux yie yiem. 16 zaang. Naaiv deix waac yie mbuox meih mbuo weic bun meih mbuo maiv tuix bouc. Ninh mbuo oix zunc meih mbuo cuotv wuic dorngh. Ziangh hoc oix taux, haaix dauh daix meih mbuo ziouc laaic zoux weic fu-sux Tin-Hungh. Ninh mbuo oix hnangv naaiv zoux weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Zaangc Diex, yaac maiv hiuv duqv yie. Naaiv deix sic yie mbuox ziangx meih mbuo. Haaix zanc buangh naaiv deix sic meih mbuo ziouc haih jangx duqv yie mbuox jiex meih mbuo mi'aqv. Naaiv deix sic zinh ndaangc yie maiv mbuox meih mbuo weic zuqc yie corc caux meih mbuo yiem. Mv baac ih zanc yie oix zuqc nzuonx taux paaiv yie daaih wuov dauh. Meih mbuo yaac maiv maaih haaix dauh naaic yie, Meih mingh haaix? Weic zuqc yie gorngv naaiv deix sic mbuox meih mbuo, meih mbuo nyei hnyouv za'gengh nzauh haic aqv. Mv baac yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie nzuonx mingh se weic bun meih mbuo gauh duqv longx. Se gorngv yie maiv nzuonx, tengx mienh wuov dauh maiv daaih lorz meih mbuo. Yie nzuonx mingh, yie ziouc paaiv ninh daaih lorz meih mbuo. Tengx mienh wuov dauh daaih wuov zanc, ninh oix biux mengh baamh mienh hnamv dorngc taux zuiz nyei jauv, taux zoux horpc nyei jauv, aengx taux Tin-Hungh oix hnangv haaix nor siemv zuiz nyei jauv. Ninh mbuo hnamv dorngc taux zuiz nyei jauv weic zuqc ninh mbuo maiv sienx kaux yie. Ninh mbuo hnamv dorngc taux zoux horpc nyei jauv weic zuqc yie mingh yie nyei Die wuov, meih mbuo nqa'haav maiv buatc yie mi'aqv. Ninh mbuo yaac hnamv dorngc taux siemv zuiz weic zuqc gunv baamh gen wuov dauh zungv zuqc dingc zuiz aqv. Yie corc maaih sic camv nyei mbuox meih mbuo, mv baac nzauh heix meih mbuo ih zanc diev maiv duqv. Bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh Singx Lingh daaih wuov zanc, ninh oix bun meih mbuo hiuv duqv nzengc zien leiz. Ninh gorngv nyei waac maiv zeiz ninh ganh hnamv cuotv daaih gorngv. Ninh kungx oix gorngv dongh ninh duqv haiz jiex nyei waac hnangv, yaac gorngv nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic mbuox meih mbuo. Ninh oix bun mienh taaih yie, ziouc zorqv yie nyei waac daaih gorngv mbuox meih mbuo. Zaangc Diex maaih nyei yietc zungv se yie nyei. Weic naaiv yie cingx daaih gorngv Singx Lingh oix zorqv yie mbuox ninh nyei yietc zungv mbuox meih mbuo. Maiv nangc lauh meih mbuo maiv duqv buatc yie. Nqa'haav maiv nangc lauh meih mbuo aengx duqv buatc yie. Maaih deix ninh nyei sai-gorx laanh naaic laanh, Naaiv eix leiz hnangv haaix nor? Sai-Diex gorngv, Maiv nangc lauh meih mbuo maiv duqv buatc yie. Nqa'haav maiv nangc lauh meih mbuo aengx duqv buatc yie. Ninh yaac gorngv, Naaiv se weic zuqc yie nzuonx Zaangc Diex wuov. Ninh mbuo yaac naaic, Ninh gorngv nqa'haav maiv nangc lauh wuov joux waac eix leiz hnangv haaix nor? Yie mbuo maiv hiuv duqv ninh gorngv haaix nyungc. Yesu hiuv duqv ninh mbuo oix naaic ninh, ninh ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, Yie gorngv, maiv nangc lauh meih mbuo maiv duqv buatc yie. Nqa'haav maiv nangc lauh meih mbuo aengx duqv buatc yie. Dongh naaiv joux waac nyei eix leiz meih mbuo laanh naaic laanh maiv zeiz? Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo oix zuqc nguiz-nguiz nyei nyiemv, mv baac baamh mienh njien-youh. A'hneiv nyei, meih mbuo oix nzauh, mv baac meih mbuo nyei you-nzauh oix tiuv benx njien-youh. M'sieqv dorn ndutv sin nyei ziangh hoc taux, ninh nzauh haic weic zuqc oix zuqc diev mun. Mv baac ndutv liuz sin, ninh maiv jangx zuqc ninh diev mun. Ninh duqv dauh gu'nguaaz yiem lungh ndiev ziouc a'hneiv haic aqv. Meih mbuo yaac hnangv naaiv nor. Ih zanc meih mbuo hnyouv nzauh, mv baac yie aengx oix daaih lorz meih mbuo. Meih mbuo ziouc njien-youh orn-lorqc. Naaiv nyungc orn-lorqc maiv maaih haaix dauh haih zorqv duqv cuotv. Taux wuov hnoi meih mbuo maiv naaic haaix nyungc yie. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo dengv yie nyei mbuox tengx Zaangc Diex tov haaix nyungc, ninh ziouc bun wuov nyungc meih mbuo. Taux ih zanc meih mbuo maiv gaengh dengv yie nyei mbuox tov jiex haaix nyungc. Gunv tov maah! Meih mbuo zungv oix duqv ziouc njien-youh taux daauh, taux daauh. Naaiv deix yietc zungv sic yie longc waac-beiv mbuox meih mbuo. Ziangh hoc oix taux, yie maiv longc waac-beiv aqv. Yie nyei Die nyei jauv yie oix gorngv mengh mbuox meih mbuo. Taux wuov hnoi meih mbuo oix dengv yie nyei mbuox tengx Zaangc Diex tov haaix nyungc. Yie maiv zeiz gorngv yie tengx meih mbuo tov. Yie maiv zuqc tengx tov, weic zuqc Zaangc Diex ganh hnamv meih mbuo. Ninh hnamv meih mbuo weic zuqc meih mbuo hnamv yie yaac sienx yie yiem Tin-Hungh daaih. Yie yiem Zaangc Diex daaih bieqc baamh gen. Ih zanc yie oix leih baamh gen nzuonx Zaangc Diex wuov. Ninh nyei sai-gorx mbuo aengx gorngv mbuox ninh, Ih zanc Sai-Diex gorngv mengh nyei mbuox yie mbuo yaac maiv longc waac-beiv. Ih zanc yie mbuo hiuv duqv meih hiuv nzengc maanc sic, zungv maiv qiemx zuqc haaix dauh naaic haaix nyungc meih. Weic naaiv yie mbuo sienx meih yiem Tin-Hungh daaih. Yesu dau ninh mbuo, Meih mbuo ih zanc sienx aqv. Ziangh hoc oix taux, zungv taux daaih aqv. Meih mbuo yietc zungv oix biaux nzaanx nzengc. Gorqv-mienh oix biaux nzuonx gorqv-mienh nyei biauv. Kungx guangc yie ganh nduqc laanh mienh yiem hnangv. Mv baac maiv zeiz za'gengh kungx yie ganh, weic zuqc maaih Zaangc Diex caux yie yiem. Yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Yiem naaiv baamh gen meih mbuo oix zuqc buangh kouv naanc. Mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. 17 zaang. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, ninh cau hmien mangc gu'nguaaic lungh yaac gorngv, Aa Die aah! Ziangh hoc taux aqv. Tov Die bun mienh taaih yie, meih nyei Dorn. Yie ziouc haih bun mienh taaih Die. Die bun yie maaih hatc maaz gunv maanc mienh. Yie cingx daaih haih bun dongh Die bun yie wuov deix duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv aqv. Se ninh mbuo hiuv duqv meih, zien wuov dauh nduqc dauh Tin-Hungh, yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv daaih wuov dauh. Yie yiem naaiv baamh gen taaih Die, weic zuqc yie zoux ziangx Die paaiv yie zoux nyei gong. Aa Die aah! Tov Die bun yie ih zanc yiem Die nyei nza'hmien aengx taaih yie zoux hlo, hnangv zinh ndaangc maiv gaengh zeix lungh zeix ndau, Die taaih yie zoux hlo wuov nor. Yiem baamh gen Die bun yie wuov deix mienh, yie bun ninh mbuo hiuv duqv Die. Ninh mbuo m'daaih Die nyei mienh mv baac Die jiu bun yie. Ninh mbuo yaac muangx Die nyei waac. Ih zanc ninh mbuo hiuv duqv dongh Die ceix bun yie nyei nyungc-nyungc yietc zungv yiem Die daaih. Die mbuox yie wuov deix waac yie yaac mbuox ninh mbuo mi'aqv. Ninh mbuo yaac longx-longx nyei zipv. Ninh mbuo hiuv duqv yie za'gengh yiem Die daaih yaac sienx dongh Die ganh paaiv yie daaih. Yie tengx ninh mbuo daux gaux, maiv zeiz tengx maanc mienh daux gaux. Yie tengx Die bun yie wuov deix mienh daux gaux hnangv, weic zuqc ninh mbuo benx Die nyei. Yie maaih nyei yietc zungv se Die nyei. Die maaih nyei yietc zungv se yie nyei. Yie yaac weic naaiv deix mienh duqv njang-laangc. Ih zanc yie oix nzuonx Die wuov, maiv yiem naaiv baamh gen aqv. Mv baac naaiv deix mienh corc yiem naaiv baamh gen. Cing-nzengc nyei Zaangc Diex aah! Tov Die longc Die maaih hatc maaz nyei mbuox beu jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv, hnangv Die caux yie dongh diuc hnyouv wuov nor. Yie corc caux ninh mbuo yiem nyei ziangh hoc, yie longc Die maaih hatc maaz nyei mbuox, dongh Die bun yie wuov norm mbuox, beu jienv ninh mbuo. Yie goux ninh mbuo, maiv bun haaix dauh laih zitc. Cuotv liuz dingc ziangx zuqc mietc wuov dauh, ninh zuqc mietc weic bun sic cuotv daaih doix Ging-Sou fiev jienv nyei waac. Ih zanc yie oix nzuonx Die wuov, mv baac yie corc yiem jienv naaiv baamh gen. Yie hnangv naaiv nor gorngv weic bun naaiv deix mienh maaih yie nyei njien-youh orn-lorqc. Yie zorqv Die nyei waac jiu bun ninh mbuo mi'aqv. Baamh mienh yaac nzorng ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo maiv guei baamh gen, hnangv yie maiv guei baamh gen nor. Yie maiv tov Die dorh ninh mbuo cuotv baamh gen, mv baac yie tov Die beu jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo biaux ndutv hiuang orqv wuov dauh. Ninh mbuo maiv guei baamh gen, hnangv yie maiv guei baamh gen nor. Tov Die longc meih nyei zien leiz bun ninh mbuo cing-nzengc daaih. Meih nyei doz se zien leiz. Die hnangv haaix nor paaiv yie daaih yiem baamh gen, yie yaac hnangv wuov nor paaiv ninh mbuo yiem baamh gen. Yie weic ninh mbuo zorqv yie ganh fungx bun Die, weic bun ninh mbuo zien-zien benx Die nyei cing-nzengc mienh. Yie maiv daan tengx naaiv deix daux gaux hnangv. Yie yaac weic naaiv deix mienh oix zunh nyei doz sienx yie wuov deix yietc zungv daux gaux. Tov Die bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv. Aa Die aah! Tov bun ninh mbuo caux mbuo juangc maengc ziangh, hnangv Die caux yie juangc maengc ziangh nor. Baamh mienh ziouc sienx Die paaiv yie daaih. Die ceix bun yie nyei njang-laangc yie ceix bun ninh mbuo mi'aqv, weic bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv, hnangv Die caux yie dongh diuc hnyouv nor. Yie caux ninh mbuo juangc maengc ziangh hnangv Die caux yie juangc maengc ziangh nor, weic oix bun ninh mbuo yietc zungv za'gengh dongh diuc hnyouv nzengc. Lungh ndiev mienh ziouc hiuv duqv Die paaiv yie daaih, yaac hiuv duqv Die hnamv ninh mbuo hnangv Die hnamv yie nor. Aa Die aah! Die bun yie naaiv deix mienh, yie yiem haaix yie yaac oix ninh mbuo caux yie yiem wuov. Ninh mbuo ziouc duqv buatc meih bun yie nyei njang-laangc, dongh Maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc meih hnamv yie ziouc bun daaih nyei njang-laangc. Baengh fim nyei Die aah! Baamh mienh maiv hiuv duqv Die, mv baac yie hiuv nyei. Sienx yie naaiv deix mienh yaac hiuv duqv Die paaiv yie daaih. Yie bun ninh mbuo hiuv duqv meih, yaac oix bun ninh mbuo hiuv jienv mingh, weic bun ninh mbuo hnamv mienh hnangv Die hnamv yie nor, yaac bun yie caux ninh mbuo juangc maengc ziangh. 18 zaang. Yesu hnangv naaiv nor daux gaux liuz, ninh caux ninh nyei sai-gorx jiex wuov ngaanc ziqc Kitc^lon Ndoqv. Yiem wuov maaih norm huingx. Yesu caux ninh nyei sai-gorx ziouc bieqc wuov norm huingx mi'aqv. Oix maaic Yesu wuov dauh, Yu^ndaatc, yaac hiuv duqv wuov norm dorngx, weic zuqc Yesu caux ninh nyei sai-gorx zanc-zanc gapv zunv wuov. Yu^ndaatc ziouc dorh deix Lomaa baeng caux domh sai mienh caux Faa^li^si Mienh paaiv daaih goux zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov deix baeng mingh wuov huingx. Naaiv deix baeng hnengx jienv daang, nanv jienv douz-baav, dorh jienv wuoqc ginc mingh. Yesu hiuv duqv ninh ganh oix zuqc buangh nyei nyungc-nyungc sic ziouc cuotv daaih naaic gaax ninh mbuo, Meih mbuo daaih lorz haaix dauh? Ninh mbuo dau, Yie mbuo lorz Naa^saa^letv Mungv wuov dauh Yesu. Yesu gorngv, Dongh yie aqv. Maaic Yesu wuov dauh Yu^ndaatc yaac caux ninh mbuo souv jienv wuov. Yesu yietv gorngv, Dongh yie aqv, ziouc haeqv ninh mbuo latc nzaatc mbaam nqa'haav maengx mingh. Yesu aengx naaic nzunc, Meih mbuo daaih lorz haaix dauh? Ninh mbuo dau, Yie mbuo lorz Naa^saa^letv Mungv wuov dauh Yesu. Yesu aengx dau, Yie zungv mbuox nzunc meih mbuo, se dongh yie aqv. Hnangv naaic meih mbuo lorz yie nor, oix zuqc bungx gan yie naaiv deix mienh mingh nqoi. Yesu hnangv naaiv nor gorngv weic bun zinh ndaangc caux ninh nyei Die gorngv wuov deix waac cuotv daaih doix nzengc. Wuov zanc ninh gorngv, Aa Die aah! Meih bun yie naaiv deix mienh, yie maiv bun yietc dauh laih zitc. Simon Bide buix jienv nzuqc ndaauv, ziouc baeng cuotv daaih haqv zoux hlo jiex wuov dauh domh sai mienh nyei nouh, pai zuqc nouh nyei mbiaauc bung m'normh ndutv mingh. Wuov dauh nouh nyei mbuox heuc Maan^katv. Yesu mbuox Bide, Zorqv nzuqc tapv jienv paaiv maah! Yie maiv zeiz oix zuqc hopv yie nyei Die bun yie wuov norm zaanv fai? Wuov deix Lomaa baeng caux domh baeng-bieiv caux goux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei baeng ziouc zorqv Yesu ndoh jienv, dorh mingh Aa^natv nyei biauv ndaangc. Aa^natv zoux Kaa^yaa^fatv nyei ong-daa. Wuov hnyangx Kaa^yaa^fatv zoux hlo jiex wuov dauh domh sai mienh. Dongh naaiv dauh Kaa^yaa^fatv zinh ndaangc gorngv mbuox zoux hlo nyei Yiutai Mienh, bun yietc dauh daic div yietc fingx mienh gauh longx. Simon Bide caux dauh sai-gorx gan jienv Yesu mingh. Naaiv dauh sai-gorx zuoqc hlo jiex wuov dauh domh sai mienh cingx daaih duqv caux Yesu bieqc hlo jiex wuov dauh domh sai mienh nyei biauv nyei laatc gu'nyuoz. Mv baac Bide souv ga'nyiec maengx laatc gaengh. Zuoqc sai mienh wuov dauh sai-gorx ziouc cuotv mingh tengx zuov laatc gaengh wuov dauh m'sieqv bou, tov bun Bide caux jienv bieqc. Bide ziouc bieqc. Zuov laatc gaengh wuov dauh m'sieqv bou gorngv mbuox Bide, Meih zoux dauh wuov dauh mienh nyei sai-gorx maiv zeiz? Bide dau, Yie maiv zeiz lorqc. Bou mbuo caux goux zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov deix. Baeng zorqv taanx buov douz daaih souv jienv wuov nzaaux douz, weic zuqc juangv haic. Bide yaac caux ninh mbuo souv jienv wuov nzaaux douz. Hlo jiex wuov dauh domh sai mienh zaah naaic Yesu taux ninh nyei sai-gorx caux ninh njaaux nyei leiz. Yesu dau, Yie haaix zanc gorngv waac yie dorng jienv maanc mienh gorngv. Yie haaix zanc njaaux, yie yiem wuic dorngh fai zaangc Tin-Hungh nyei biauv, dongh mienh gapv zunv nyei dorngx njaaux. Yie maiv bingx jienv gorngv haaix nyungc. Meih weic haaix diuc naaic yie? Oix zuqc naaic haiz yie gorngv jiex wuov deix mienh. Yie gorngv haaix nyungc ninh mbuo hiuv nyei. Yesu hnangv naaiv nor gorngv setv, maaih dauh baeng souv ga'hlen ziouc mbaaix ninh yaac gorngv, Meih hnangv naaic dau domh sai mienv? Yesu dau ninh, Se gorngv yie gorngv dorngc haaix nyungc, meih gunv mbuox yiem naaiv nyei mienh yie dorngc haaix nyungc. Mv baac se gorngv yie gorngv duqv horpc nor, meih mbaaix yie zoux haaix nyungc? Aa^natv aengx fungx ninh mingh hlo jiex wuov dauh domh sai mienh, Kaa^yaa^fatv wuov. Ninh mbuo corc ndoh jienv ninh. Simon Bide corc souv jienv wuov nzaaux douz. Yiem wuov nzaaux douz nyei mienh naaic ninh, Meih yaac zoux wuov laanh mienh nyei sai-gorx saah? Mv baac Bide maiv nyiemc. Ninh gorngv, Yie maiv zeiz lorqc. Maaih dauh zoux hlo jiex wuov dauh domh sai mienh nyei bou, dongh Bide pai zuqc m'normh ndutv wuov dauh nouh nyei cien-ceqv, ziouc gorngv, Yie buatc meih caux wuov laanh mienh yiem wuov huingx maiv zeiz? Bide aengx gorngv, Yie gengh maiv zeiz. Liemh zeih jai ziouc nqaaix. Da'nyeic ndorm nziouv nyei, zoux hlo nyei Yiutai Mienh dorh Yesu cuotv Kaa^yaa^fatv nyei biauv aengx fungx mingh Lomaa zungx nyei dinc. Wuov deix Yiutai Mienh maiv bieqc dinc gu'nyuoz weic maiv bun maaih uix, maiv haih nyanc Tin-Hungh Siex Maengc Zipv nyei hnaangx. Weic naaiv Bilaatv cuotv ga'nyiec daaih naaic ninh mbuo, Meih mbuo dorh haaix nyungc sic daaih gox naaiv laanh mienh? Ninh mbuo dau, Se gorngv ninh maiv zoux waaic sic, yie mbuo maiv dorh ninh daaih naaiv jiu bun meih. Bilaatv gorngv mbuox ninh mbuo, Wuov nyungc, meih mbuo ei meih mbuo ganh nyei leiz dorh ninh mingh siemv maah! Ninh mbuo dau, Yie mbuo maiv maaih hungh lingc dingc daaix mienh. Naaiv deix sic cuotv weic bun zinh ndaangc Yesu gorngv ninh oix zuqc hnangv haaix nor daic wuov deix waac cuotv daaih doix diuc. Bilaatv ziouc bieqc gu'nyuoz dinc mingh, yaac heuc Yesu daaih ziouc naaic ninh, Meih za'gengh zoux Yiutai Mienh nyei hungh fai? Yesu dau, Meih naaic nyei waac se meih ganh hnamv cuotv daaih fai maaih mienh gorngv yie nyei jauv-louc mbuox meih? Bilaatv dau, Meih laaic yie zoux Yiutai Mienh? Se dongh meih ganh wuov fingx mienh caux domh sai mienh zorqv meih jiu bun yie niaa. Wuov nyungc, meih zoux dorngc haaix nyungc? Yesu dau, Yie gunv nyei guoqv maiv guei naaiv baamh gen. Se gorngv yie nyei guoqv guei naaiv baamh gen, yie nyei mienh zungv oix mborqv jaax, maiv bun haaix dauh zorqv yie jiu bun zoux hlo nyei Yiutai Mienh. Mv baac yie gunv nyei guoqv maiv zeiz yiem naaiv. Bilaatv ziouc naaic Yesu, Wuov nyungc, meih za'gengh zoux hungh? Yesu dau, Meih ganh gorngv yie zoux hungh. Yie cuotv seix yiem naaiv baamh gen se weic zien leiz zoux zorng-zengx. Haaix dauh guei zien leiz ziouc muangx yie nyei waac. Bilaatv aengx naaic, Zien leiz se haaix nyungc? Bilaatv gorngv liuz naaiv deix waac, ziouc cuotv ga'nyiec mbuox zoux hlo nyei Yiutai Mienh, Yie zaah maiv cuotv ninh maaih haaix nyungc zuiz. Mv baac ei meih mbuo nyei leiz-fingx, meih mbuo jiex Tin-Hungh siex maengc zipv nyei ziangh hoc, yie oix zuqc bungx dauh zuqc wuonx loh nyei mienh bun meih mbuo. Meih mbuo oix yie bungx Yiutai Mienh nyei hungh fai? Zuangx mienh aengx nauc-nauc nyei gorngv, Maiv dungx bungx naaiv dauh. Bungx Mbaa^lapv^mbatc hnangv. Mbaa^lapv^mbatc se zoux zaqc baeng. 19 zaang. Bilaatv ziouc dorh Yesu mingh bun baeng longc biaav-bin mborqv. Naaiv deix baeng longc njimv ciqv norm hungh muoc tengx ninh ndongx jienv, aengx zorqv deix lui-ndaauv luoqc tengx ninh zuqv jienv, aengx mingh fatv nyei gorngv, Yiutai Mienh nyei Hungh aah! Ziangh duqv maanc fuix aqv. Yaac mbaaix ninh nyei hmien. Bilaatv aengx cuotv mingh mbuox zoux hlo wuov deix Yiutai Mienh, Mangc gaax, yie dorh ninh cuotv daaih taux meih mbuo naaiv bun meih mbuo hiuv duqv yie zaah maiv cuotv ninh maaih haaix nyungc zuiz. Yesu ziouc cuotv daaih yaac ndongx jienv longc njimv ciqv daaih nyei hungh muoc, zuqc jienv lui-ndaauv luoqc. Bilaatv gorngv, Naaiv, dongh naaiv laanh mienh aqv. Domh sai mienh caux goux zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei baeng yietv buatc ziouc ki kungx katv nyei gorngv, Dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax! Dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax! Bilaatv gorngv mbuox ninh mbuo, Wuov nyungc meih mbuo gunv dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax aqv. Yie zaah maiv cuotv ninh maaih haaix nyungc zuiz. Zuangx Yiutai Mienh dau, Yie mbuo maaih diuh lingc. Ei naaiv diuh lingc ninh oix zuqc daic, weic zuqc ninh ceng ninh ganh zoux Tin-Hungh nyei Dorn. Bilaatv haiz naaiv joux waac ninh gauh fatv gamh nziex, ziouc aengx bieqc dinc gu'nyuoz naaic Yesu, Meih yiem haaix daaih? Mv baac Yesu maiv dau. Bilaatv ziouc gorngv, Meih maiv caux yie gorngv waac fai? Meih maiv hiuv duqv yie maaih lingc bungx meih, yaac maaih lingc zorqv meih ding ziepc nzaangc jaax? Yesu dau, Meih maaih lingc dunx yie nyei sic se weic Tin-Hungh bun meih hnangv. Weic naaiv zorqv yie jiu bun meih wuov dauh zuiz gauh hlo jiex meih nyei. Yiem naaic daaih Bilaatv yietc zei lorz qangx bungx Yesu. Mv baac Yiutai Mienh nauc jienv gorngv, Se gorngv meih bungx naaiv laanh mienh, meih maiv zeiz Lomaa hungh nyei gorx-youz. Haaix dauh ceng ninh ganh zoux hungh, wuov dauh zoux Lomaa hungh nyei win-wangv. Bilaatv haiz liuz naaiv deix waac ziouc dorh Yesu cuotv mingh yaac zueiz jienv ninh siemv zuiz nyei weic. Wuov norm dorngx nyei mbuox heuc La'bieiv Dimc. Hipv^lu waac heuc Gapv^mbaa^taa. Wuov norm hnoi se dongh mbenc jiex Tin-Hungh siex maengc zipv nyei hnoi. Lungh aav lamh deix aanx aqv. Bilaatv gorngv mbuox zuangx mienh, Mangc maah! Naaiv se meih mbuo nyei hungh. Wuov deix mienh nauc jienv gorngv, Daix ninh guangc aqv! Daix ninh guangc aqv! Dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax. Bilaatv naaic, Meih oix yie dorh meih mbuo nyei hungh mingh ding ziepc nzaangc jaax? Zuangx domh sai mienh gorngv, Yie mbuo maaih nduqc dauh hungh hnangv, se Lomaa hungh. Gorngv gau, Bilaatv ziouc zorqv Yesu jiu bun ninh mbuo dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Ninh mbuo ziouc dorh Yesu mingh, bun ninh ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax cuotv mingh taux norm dorngx, mbuox heuc M'nqorngv-Korqv Dorngx, Hepv^lu waac heuc Go^n^go^taa. Taux wuov ninh mbuo ziouc zorqv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax. Aengx maaih i dauh mienh zuqc ding yiem wuov, yietc dauh yiem bung, Yesu yiem mbu'ndongx. Bilaatv yaac fiev baaih bun mienh naetv jienv ziepc nzaangc jaax. Baaih gorngv, Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu, Yiutai Mienh nyei Hungh. Yiutai Mienh camv nyei doqc wuov norm baaih nyei waac weic zuqc Yesu zuqc ding wuov norm dorngx leih Ye^lu^saa^lem Zingh maiv go. Baaih yaac fiev jienv buo nyungc waac, maaih Hipv^lu waac, Laatin waac caux Gikc waac. Domh sai mienh mbuo tov Bilaatv, maiv dungx fiev Yiutai Mienh nyei Hungh. Oix zuqc fiev, Naaiv dauh gorngv, Yie zoux Yiutai Mienh nyei Hungh. Bilaatv dau, Yie hnangv haaix nor fiev, cin ninh hnangv wuov nor aqv. Baeng zorqv Yesu ding ziepc nzaangc jaax liuz, ninh mbuo zorqv ninh nyei lui-houx bun nqoi zoux biei gouv, yietc dauh duqv gouv. Aengx maaih yietc deix lui se ndaatv daaih benx yietc deix, maiv maaih lunh nyei ngutv. Wuov deix baeng laanh mbuox laanh, Naaiv deix lui mbuo maiv betv aqv orqc. Ndouv mangc gaax, haaix dauh duqv naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix diuc nzengc Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv, Ninh mbuo zorqv yie nyei lui-houx bun nqoi, yaac weic yie nyei lui ninh mbuo ndouv mangc gaax haaix dauh duqv. Naaiv deix baeng ziouc hnangv naaiv nor zoux, souv jienv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax ga'hlen. Maaih Yesu nyei maa caux ninh nyei nziec-maac, aengx maaih Gau^baa nyei auv, Maa^li^yaa, caux Makv^ndaa^laa Mungv wuov dauh Maa^li^yaa. Yesu buatc ninh nyei maa yiem wuov, yaac buatc ninh hnamv haic wuov dauh sai-gorx, i dauh souv nitv jienv wuov. Ninh gorngv mbuox ninh nyei maa, Aa maa aac, naaic dauh se meih nyei dorn. Ninh yaac gorngv mbuox wuov dauh sai-gorx, Naaic dauh se meih nyei maa oc. Yiem naaic daaih wuov dauh sai-gorx ziouc dorh Yesu nyei maa mingh caux ninh juangc biauv yiem. Hoz daaih, Yesu hiuv duqv nyungc-nyungc zoux ziangx aqv, weic oix bun Ging-Sou nyei waac cuotv daaih doix nzengc. Yesu ziouc gorngv, Yie jaang nqaatv haic. Maaih norm baengh zaangh buangv a'ngunc diuh sui don jienv wuov ndau. Baeng ziouc zorqv lai-nzeix sortv ziemx a'ngunc diuh sui daaih, aengx longc hu^sopc biaav baqv jienv cunv faaux taux Yesu nyei nzuih. Yesu hopv liuz a'ngunc diuh sui, ninh gorngv, Nzoih zunh aqv loh. Gorngv setv, Yesu nyei m'nqorngv hnaiv njiec ziouc dangx qiex mi'aqv. Wuov hnoi se mbenc jiex Dingh Gong Hnoi nyei hnoi. Zoux hlo nyei Yiutai Mienh ziouc tov Bilaatv bun baeng mborqv ding jienv ziepc nzaangc jaax wuov deix mienh nyei zaux nauv, zorqv ninh mbuo nyei sei njiec. Maiv oix liouh sei yiem ziepc nzaangc jaax, weic zuqc da'nyeic hnoi se yietc norm longc jienv nyei Dingh Gong Hnoi. Baeng ziouc mingh mborqv caux Yesu zuqc ding wuov deix mienh nyei zaux nauv. Mborqv liuz da'yietv dauh, aengx mingh mborqv da'nyeic dauh nyei zaux nauv. Taux Yesu wuov, buatc ninh dangx qiex mi'aqv, ziouc maiv mborqv ninh nyei zaux nauv aqv. Mv baac maaih dauh baeng longc cang nzopv Yesu nyei la'nyapv. Liemh zeih maaih nziaamv caux wuom liouc cuotv daaih. Buatc naaiv deix sic cuotv liuz, wuov laanh mienh yaac zoux zorng-zengx. Ninh nyei waac yaac za'gengh zien nyei. Ninh ganh yaac hiuv duqv ninh gorngv duqv zien nyei weic bun meih mbuo haih sienx. Ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux weic bun Ging-Sou nyei waac cuotv daaih doix diuc. Maaih douc Ging-Sou gorngv, ninh nyei mbungv maiv zuqc nauv yietc diuh. Aengx maaih douc gorngv, ninh mbuo oix mangc jienv ninh mbuo nzopv wuov laanh mienh. Naaiv deix sic cuotv liuz, Aa^li^maa^tie Mungv nyei Yosepv tov Bilaatv bun ninh zorqv Yesu nyei sei dorh mingh. Naaiv dauh Yosepv zoux Yesu nyei sai-gorx, mv baac ninh maiv dorng zuangx zoux weic zuqc ninh gamh nziex zoux hlo nyei Yiutai Mienh. Bilaatv nqoi nzuih, Yosepv ziouc mingh zorqv Yesu nyei sei dorh mingh mi'aqv. Aengx maaih dongh zinh ndaangc lungh muonz zanc daaih lorz Yesu wuov dauh Ni^ko^nde^matv caux Yosepv mingh. Ninh dorh jienv mu-yorc caux aa^le^o ndie-ndaang. I nyungc gapv daaih leih maiv go 35 gilo nyei dorngx. Ninh mbuo i dauh zorqv Yesu nyei sei yaac ei Yiutai Mienh biopv janx-daic nyei leiz, zorqv la'maah ndie caux wuov deix ndie-ndaang beu jienv sei. Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic wuov norm dorngx maaih norm huingx. Huingx gu'nyuoz maaih norm siang-zouv. Maiv gaengh zangx jiex yietc dauh janx-daic, weic zuqc wuov norm hnoi se Yiutai Mienh mbenc jiez Dingh Gong Hnoi nyei hnoi. Naaiv norm zouv yaac nitv wuov faatv nyei. Ninh mbuo ziouc dorh Yesu nyei sei mingh zangx wuov. 20 zaang. Leiz-baaix hnoi wuov ndorm nziouv nyei, lungh maiv gaengh njang, Makv^ndaa^laa Mungv wuov dauh Maa^li^yaa mingh wuov zouv, buatc mbaeqc zoux gaengh wuov kuaaiv la'bieiv tui nqoi mi'aqv. Maa^li^yaa ziouc tiux mingh mbuox Simon Bide caux Yesu hnamv wuov dauh sai-gorx, Ninh mbuo zorqv Yesu cuotv zouv mi'aqv. Yie mbuo yaac maiv hiuv duqv ninh mbuo dorh mingh an haaix. Bide caux wuov dauh sai-gorx ziouc mingh mangc. Ninh mbuo i dauh tiux mingh, mv baac wuov dauh sai-gorx tiux gauh siepv taux zouv ndaangc. Ninh ndoqv njiec ciepv mangc gu'nyuoz, buatc la'maah ndie yiem wuov hnangv, mv baac maiv bieqc. Simon Bide nqa'haav taux baeng zaqc nyei bieqc zouv gu'nyuoz, ninh buatc la'maah ndie an jienv wuov, yaac buatc beu m'nqorngv wuov kuaaiv ndie njunc jienv an ganh norm dorngx, maiv caux la'maah ndie an. Taux ndaangc wuov dauh sai-gorx yaac gan jienv bieqc. Ninh buatc liuz yaac sienx. Ninh mbuo corc maiv mengh baeqc Ging-Sou fiev jienv Yesu oix zuqc daic mingh aengx nangh daaih wuov deix waac. Ninh mbuo i dauh sai-gorx ziouc nzuonx ninh mbuo nyei biauv mi'aqv. Mv baac Maa^li^yaa souv jienv wuov zouv nqa'hlen nyiemv, nyiemv jienv aengx ndoqv njiec mangc zouv gu'nyuoz, buatc i dauh fin-mienh zuqv jienv lui-baeqc zueiz jienv zinh ndaangc Yesu nyei sei yiem wuov norm dorngx. Maaih dauh zueiz m'nqorngv wuov bung, maaih dauh zueiz zaux wuov bung. Fin-mienh naaic, Dorc aac, meih zoux haaix nyungc nyiemv? Ninh dau, Ninh mbuo zorqv yie nyei Ziouv mingh mi'aqv. Dorh mingh an haaix yie yaac maiv hiuv. Maa^li^yaa gorngv liuz naaiv deix waac, ninh huin nzuonx buatc Yesu souv jienv wuov ndau, mv baac liemh maiv hiuv duqv se Yesu. Yesu naaic, Dorc aah! Meih zoux haaix nyungc nyiemv? Meih lorz haaix dauh? Maa^li^yaa laaic Yesu zoux goux huingx nyei mienh ziouc gorngv, Gorx aah! Se gorngv meih dorh ninh mingh an haaix, tov mbuox yie hiuv oc. Yie ziouc mingh zorqv ninh daaih. Yesu gorngv, Maa^li^yaa aac! Maa^li^yaa ziouc huin mingh longc Hipv^lu waac gorngv, Lapc^mbo^ni aah! Eix leiz se Sai-Diex aah! Yesu gorngv mbuox ninh, Maiv dungx nanv yie oc, weic zuqc yie maiv gaengh faaux Zaangc Diex wuov. Meih nzuonx mingh mbuox yie nyei gorx-youz, yie oix faaux yie nyei Die wuov. Yie nyei Die yaac zoux meih mbuo nyei Die. Ninh yaac zoux yie nyei Tin-Hungh, yaac zoux meih mbuo nyei Tin-Hungh. Makv^ndaa^laa Mungv nyei Maa^li^yaa ziouc mingh mbuox sai-gorx mbuo, Yie duqv buatc liuz Ziouv aqv. Ninh aengx gorngv dongh Yesu mbuox ninh gorngv wuov deix waac bun sai-gorx mbuo muangx. Wuov norm leiz-baaix hnoi, nziemh yaangh nyei ziangh hoc, sai-gorx mbuo gapv zunv wuov qongx biauv forv jienv gaengh, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex zoux hlo wuov deix Yiutai Mienh. Yesu daaih souv jienv ninh mbuo nyei mbu'ndongx mbuox ninh mbuo, Meih mbuo baengh orn aqv oc. Yesu hnangv naaiv nor gorngv liuz, ninh bun ninh nyei buoz caux ninh nyei la'nyapv ninh mbuo mangc. Sai-gorx mbuo buatc liuz Ziouv, ninh mbuo ziouc za'gengh orn-lorqc haic aqv. Yesu aengx gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo baengh orn aqv oc. Yie nyei Die hnangv haaix nor paaiv yie mingh, yie yaac hnangv wuov nor paaiv meih mbuo mingh. Gorngv liuz, Yesu hungx jienv ninh mbuo biomv qiex yaac gorngv, Meih mbuo zipv jienv Singx Lingh maah! Se gorngv meih mbuo guangc haaix dauh nyei zuiz, wuov dauh nyei zuiz za'gengh duqv guangc liuz aqv. Mv baac se gorngv meih mbuo maiv guangc haaix dauh nyei zuiz, wuov dauh nyei zuiz ziouc maiv duqv guangc. 12 dauh sai-gorx, maaih dauh heuc Tomatv, dongh mienh heuc Sung-Gu'nguaaz wuov dauh. Yesu daaih wuov zanc, Tomatv maiv caux ninh mbuo yiem. Wuov deix sai-gorx ziouc mbuox ninh, Yie mbuo duqv buatc liuz Ziouv aqv. Tomatv dau ninh mbuo, Se gorngv yie maiv duqv buatc ninh nyei buoz nyei dingh hanh, yie nyei buoz-ndoqv yaac maiv duqv coqv ninh nyei dingh kuotv, yie nyei buoz yaac maiv duqv nzuiz la'nyapv nyei cang-kuotv, yie zungv maiv sienx. Nqa'haav yietc norm leiz-baaix, sai-gorx mbuo aengx gapv zunv yiem wuov norm biauv. Tomatv yaac caux ninh mbuo yiem. Gaengh yaac forv jienv nyei. Yesu aengx daaih souv jienv ninh mbuo mbu'ndongx yaac gorngv, Meih mbuo baengh orn aqv oc. Yesu ziouc mbuox Tomatv, Longc meih nyei buoz-ndoqv hluo yie nyei buoz mangc gaax maah! Aengx sung meih nyei buoz nzuiz yie nyei la'nyapv nyei cang-kuotv maah! Maiv dungx hlungh hluotv, gunv sienx maah! Tomatv gorngv, Yie nyei Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aah! Yesu gorngv mbuox ninh, Weic zuqc meih duqv buatc liuz yie, meih cingx daaih sienx. Maiv buatc jiex yie mv baac sienx yie wuov deix gengh orn-lorqc haic. Yesu dorng jienv sai-gorx mbuo aengx zoux mbuoqc horngh nyei ziangh hoc camv nyei, mv baac maiv duqv fiev njiec naaiv buonv sou. Fiev jienv naaiv deix se weic bun meih mbuo sienx Yesu zoux Giduc, yaac zoux Tin-Hungh nyei Dorn. Weic zuqc meih mbuo sienx ninh, meih mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. 21 zaang. Naaiv deix sic cuotv liuz, Yesu yiem Ti^mbe^liatv Kuaaiv-Dorn hlen aengx hinc nzunc bun ninh nyei sai-gorx mbuo buatc. Jauv-louc se hnangv naaiv. Maaih Simon Bide caux Tomatv, dongh mienh heuc Sung-Gu'nguaaz wuov dauh, maaih yiem Gaa^li^li Saengv, Kaa^naa Laangz wuov dauh Naa^taa^naa^en, caux i dauh Se^mbe^ndi nyei dorn, Aengx ganh maaih i dauh Yesu nyei sai-gorx gapv zunv yiem yietc norm dorngx. Simon Bide gorngv mbuox wuov deix, Yie mingh borngz mbiauz. Wuov deix gorngv, Yie mbuo caux meih mingh oc. Ninh mbuo ziouc bieqc nzangv mingh aqv. Mv baac ninh mbuo ziangh muonz borngz yaac borngz maiv duqv yietc dauh. Zoux gau lungh mbiouh-mbiouz njang nyei ziangh hoc, Yesu souv jienv wuov koiv-hlen. Mv baac sai-gorx mbuo zieqv maiv duqv se Yesu. Yesu ziouc naaic ninh mbuo, Gorx-youz aac, duqv deix mbiauz nyei fai? Ninh mbuo dau, Maiv duqv oc. Yesu mbuox ninh mbuo, Borngz mungz njiec mbiaauc maengx nzangh-hlen ziouc duqv mbiauz aqv. Ninh mbuo ziouc borngz mungz njiec, duqv mbiauz camv haic. Siou zungv maiv dongz faaux nzangv. Dongh Yesu hnamv wuov dauh sai-gorx gorngv mbuox Bide, Ov, naaic Ziouv niaa. Simon Bide yietv haiz gorngv se Ziouv, ninh ziouc zorqv ga'nyiec wuov yiemc lui buix jienv, weic zuqc ninh jaiv nzengc lui-houx mi'aqv, ziouc biu njiec wuom. Aengx maaih wuov deix sai-gorx nzaeng jienv nzangv, tor jienv wuov mungz mbiauz cuotv wuom-hlen, weic zuqc leih wuov mbienx maiv nangc go. Nziex maaih 50 zaamh nyei dorngx mv bei. Cuotv nzangv daaih faaux mbienx buatc maaih guaax taanx nyei douz, maaih mbiauz ziqv jienv wuov, yaac maaih njuov. Yesu mbuox ninh mbuo, Zorqv deix a'jang meih mbuo borngz nyei mbiauz daaih oc. Bide ziouc bieqc nzangv, tor mungz faaux mbienx daaih. Domh mbiauz buangv mungz gu'nyuoz. Yietc zungv maaih 153 dauh. Mbiauz ndongc naaic camv mv baac mungz yaac maiv huv. Yesu mbuox sai-gorx mbuo, Daaih nyanc lungh ndorm aqv. Ninh mbuo maiv maaih yietc dauh gaamv naaic, Meih dongh haaix dauh? Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv se dongh Yesu. Yesu ziouc zorqv njuov daaih bun ninh mbuo, yaac fih hnangv nyei zorqv mbiauz daaih bun ninh mbuo nyanc. Naaiv nzunc se dongh Yesu daic mingh aengx nangh daaih hinc cuotv bun sai-gorx mbuo buatc nyei da'faam nzunc. Nyanc liuz lungh ndorm, Yesu gorngv mbuox Simon Bide, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih za'gengh hnamv yie gauh camv naaiv deix fai? Bide dau, Ziouv aah! Yie hnamv nyei lorqc. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu gorngv mbuox ninh, Wuov nyungc, meih yungz yie nyei ba'gi yungh dorn oc. Yesu aengx naaic da'nyeic nzunc, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih za'gengh hnamv yie nyei fai? Simon dau, Ziouv aah! Hnamv nyei lorqc. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu gorngv mbuox ninh, Goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. Yesu aengx naaic da'faam nzunc, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih hnamv yie nyei fai? Yesu naaic taux da'faam nzunc, Meih hnamv yie nyei fai? Bide ziouc haiz hnyouv mun haic. Ninh gorngv, Ziouv aah! Meih hiuv duqv maanc sic. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu mbuox ninh, Goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. Yie gorngv zien mbuox meih, meih lunx wuov zanc meih ganh zorng sin sai houh hlang, sueih eix bieqc cuotv. Taux meih gox daaih, meih oix zuqc sung buoz bun mienh tengx meih sai houh hlang, dorh meih mingh dongh meih maiv oix mingh nyei dorngx. Yesu hnangv naaic gorngv weic bun cing Bide oix hnangv haaix nor daic bun mienh taaih Tin-Hungh. Yesu aengx gorngv mbuox Bide, Meih gan yie oc. Bide huin nzuonx buatc Yesu hnamv wuov dauh sai-gorx gan jienv ninh mbuo daaih. Naaiv dauh sai-gorx se dongh Ninh mbuo nyanc wuov donx hnaangx, ndeng mingh fatv nyei naaic Yesu, Ziouv aah! Haaix dauh oix maaic meih? Wuov dauh sai-gorx, Bide, buatc ninh ziouc naaic Yesu, Ziouv aah! Naaiv dauh ni, oix hnangv haaix nor? Yesu gorngv, Se gorngv yie bun ninh yiem taux yie aengx daaih wuov zanc, naaiv maaih haaix nyungc guen zuqc meih? Meih gunv gan yie maah! Weic naaiv maaih waac sing buangv zuangx gorx-muoc. Ninh mbuo ziouc laaic naaiv dauh sai-gorx maiv haih daic. Mv baac Yesu maiv zeiz gorngv ninh maiv haih daic. Ninh gorngv, Se gorngv yie bun ninh yiem taux yie daaih wuov zanc, naaiv maaih haaix nyungc guen zuqc meih? Naaiv dauh sai-gorx zoux zorng-zengx gorngv taux naaiv deix sic, yaac dongh naaiv dauh sai-gorx fiev jienv naaiv deix sic. Yie mbuo yaac hiuv duqv ninh zoux nyei zorng-zengx se zien nyei. Yesu zoux nyei sic corc maaih camv haic. Se gorngv nyungc-nyungc fiev duqv nzengc, yie hnamv daaih baamh gen zungv maiv maaih dorngx dapv duqv njiec naaiv deix sou.